Iye uvẹ ghẹ ki ne ovbi iye mwẹ do. I ghe rre dia agbọn ya. Ẹrẹ dia agbọn ya ho na wẹ ne ọ viọ ivbi ẹvbo na vbọ yan mẹ ne ovbi iye ọghe. Ah? Uwa miẹn vbe gue a? I ma vbọ gue. Wẹ ma rẹn. Wẹ ma ugie ne ọtẹn mwẹ rre dia agbọn ya. Ẹrẹ dia agbọn ya, ọ rhie obọ vbiọ mi mi vbe ẹvbo na ọ rhie yan mẹ. Ẹ sunu. Wẹ fẹ ko a ta iya, ọkpẹ ne zọkẹ, ọkpẹ ne zọkẹ do ta, vbọ sunu uwa na? Ẹrẹ dia agbọn ya. Ọkpẹ ne rre dia agbọn ya ke ru ni mwẹ. Ọkpẹ ne ọ ke ru okpia ni. Mẹ a rhie ọghọ tẹn vbọ. I a rhie ọghọ tẹn vbọ. U do tuẹ mu egbe. Abi kọn ko wa na gbe kan ye obọ a? Iye mwẹ. Ẹ kọn ko wa na gbe kan ye obọ. De ke wa ghi sile egbe rrie. Uwa khin wa zẹ khọn khọn khọn, a do miẹn wẹ, wa ghi ovbi rẹ, wa ghi ovbi ya. Mẹ a nọ wẹ ọta kpa. Ke mẹ kere dia agbọn ya de ne ọ khẹke ne ọ wẹ ne ọ wan ẹsẹ vbe na eva. Ẹ de ọdiọn ma diọn vbọ khan wẹ vbe vbọ khan nian. Ọ gha wẹ vbọ khan. Eri wẹ ya bu ẹre mwẹ. So do I. U gha rre wẹ, iyuẹ, iran do khama owa wẹ iyuẹ ya ghẹ kene iyuẹ do, emwi ne ọ da vbe iye rre dia agbọn ya. Wa vbe ẹvbo na. Mẹ, mẹ. Emwi ne ọ khẹke. Wẹ a ru iye ne ọ biọ. I wẹ ne I khama wẹ. A rẹn vbe u na họn, ẹgiẹ sa wẹ ọ gbe. Ẹrẹ dia agbọn ya rhie obọ, ovbi mi mi, ọ rhie obọ yan vbe ẹvbo na. Mẹ zọ bi mẹ rororo. Ọsọ rhie. Ẹ wẹ ne do khama wẹ. Ẹmwẹ emwi na ye zọ ru. Ọsọ rhie ghe rre dia agbọn ya. Ma wẹ ya do wẹ itala mọ kpa vbe ẹvbo na. Ah, ije te wẹ do agbẹn na vbe ba do ẹdẹ so ya. Dere dia agbọn vbe emwi ne ọ wan. Wẹ ne ọ tie kere, ọ ye ke ukpo emwi ne ọ wẹ, ọ tie de vbe da nẹ. Ọ die ọvbokhan, ọ die ọvbokhan, wẹ ọvbokhan. Wẹ na ya wẹ mẹ o. Hẹ. Ofili. Ofili. Papa. Ẹhẹn. Sir. Ẹhẹn, Ofili. Sir. Come, Ofili. Sir. Come go buy turkey for me. Okay. Turkey. For two, na you go buy. For that woman wey dey near market, you know say na two of them. One dey put sauce, dey put onions, mix am. That one wey dey this side for small market. Wey dey, that one wey fair, wey get body. Okay. That one dey put sauce. The other one just dey fry, you go just make pakara, no buy for there o. That man no get turkey o. Yesterday when I go there, turkey no dey. Ko. Me myself, I no dey. I reach there yesterday, they say e dey go Benin. Okay. If e go Benin, e dey buy turkey come. Okay. Tell am make e put sauce o. You hear? I hear. All those onions wey dem dey slice with tomatoes. No giagia ni, na wẹ ni, no zẹ kaka. Papa, no be two. Two na. One, two. Na you go buy. Okay. You hear? I hear. Make e dry o. Okay. Ofili. Imi kere papa. Imi kere papa. Baba dọmọ. Jagbọn ya. Baba Reja. Uwẹ te vbiẹ sin. Ẹ ne kiri. Ah, mi ò vẹ na tua ẹ. Ẹ ne kere. Wẹ ma mẹ ke wẹ rrie. Ẹ o. Ah, ẹ rrie. Sa wẹ se. Mẹ gie ọvbokhan na ghẹ Ofili. Ọ de turkey kun mwẹ vbe. Okhuo ni nọ rọ mẹ ki. Baba. Idobo ẹrọ. Mẹ a zẹgẹ gban wẹ sẹ ọghe iye agbado. Rhunmwuda vbe mẹ te wa mianmian sin. Wẹ wẹ ogie ọmọ mwẹ sotọ nẹ. Ọ wẹ ne iran dee ma mwẹ gba vbe do ma mwẹ mama kherhe nọ i kẹ. Wa vbe iye agbado. Ya gban wẹ sẹ. Wa ya ma mwẹ mama kherhe. Ah! Emwamwa ne eghian mama ni ya, iban khian la. Emwamwa ne eghian mama o, iban khian la. Kene ovbi mwẹ mama o, iban khian la. Baba ni sẹ. Kene iye agbado mama o, iban khian la. Iban khian la, iban khian la, iban khian la. Ma ni rhie do ya ẹkpitan. Wẹ ovbe, ọ mu ọmwa gbe otọ ni wọẹ. Ẹmwata ni khin, eri ma ta. Vbe ugbẹn ne ọ mu imẹ gbe otọ ni ya agbado na na miẹn wẹ ọ ye tu mu ye niẹn o. Vbene a wa gualọ na, iye agbado, ọ ghẹ gbọn ke otọ mẹ nẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ ye miẹn wẹ ya ro. Ọni, mẹ ma yọ ni yi, rhunmwuda wẹ, mẹ ma vbe nẹ zẹ uwa asọn, wa va kpa ne uwa gu iba. Vbene I ta ba, ọvbokhan iran okhuo ni a rrie a rre, khama ẹvbo ne ọ zẹ egbe khẹ mwẹ. La owa. Eh? La owa. Odẹvbo, vbọ sunu? U gha rẹn wẹ imẹ, ọ gele biẹ uwẹ. U khẹ ya ru erha ne uwẹ. U gie ọmwa uwẹ na. Ẹ fi owẹ gberra ma. Dobọ ẹrọ. Wa gberra. U na gba emwa rọ na rriọ iye agbado. U gualọ erha vbene ọ mu ebiẹ. Edobọ ẹrọ, eke mẹ ye ọkpọdọngọ, emieke na gie asẹn ye ẹguẹga. Te iye agbado wa vbe ta ẹmwẹ mẹ, wẹ ke ne irẹn yo ore. Ọ wẹ ne I ghẹ lele ọmwa wẹ zọ vbe ẹghẹ na, ẹghẹ marriage na, rhunmwuda ọ wẹ emwa ne ọ sikẹ mwẹ ne ọ rre ọmwa kharha. Ọ wẹ ọ ne iran gbolighi ye mwẹ ma na miẹn wẹ ọ ma mu. Mẹ ke na rhie vbọ, edobọ ẹrọ. Sokpan de marriage, egbe emwi na wẹ wẹ sunu. Ẹhẹn, vbene uwẹ ni erha mwẹ ni, I ke mwa wa, I yo wẹ a rhie Ẹdo, I yo wẹ vbe a dee. Mẹ ghe emwi ne ọ sunu. Emwi rhọkpa sunu la owa, de ọvbokhan na de turkey rre ban ya fian nuẹn vbọ. Mẹ khama, I khama ohan mẹ gbe mẹ a. Iye Agbado a rhie ugbẹn ye ọghọ bo, ọ rhie eni ugbẹn ye ọghọ bo. Vbe ọghọ bo gualọ emwi ne ọ sunu. Vbene marriage ya ma vbe rre mudia. Okhuo ne ọ ma ni hia, a kere ẹzọ uwa eva. Wẹ la owa. La owa de ọvbokhan na wo fili ghi de e turkey rre ban. I bian nuẹn vbọ. Imẹ i khama uwẹ wẹ ohan mẹ gbe mẹ ghi gualọ turkey ne iran rhie ga ẹre ne u na ye gbe ọma ya wu emiọnwo, u wu emiọnwo vbe, I ku emiọnwo gẹgẹ, ẹdẹ ne u ma wu etiko, u wu eboga, ma wu eboga, u wu echiki, u ma wu echiki, u wu turkey, u ma wu khian ọma nẹ. Ugbẹn ne okhuo wẹ emwi nẹ, spinal cord wẹ ẹdẹ ne ọ fian ẹdẹ. A rhie emiọnwo. Ọma ya rhie turkey. Ẹ vbe ne I rre agbọn na, ya na mẹ te enjoy egbe mwẹ. Ya rhie emiọnwo, gu mwẹ u rhie hio vbe agbọn. Wẹ rhie ọghe iye turkey ẹsẹ ni, iye Agbado, ọ bọ rre nene, ọ te wẹ ne uwa de ne uwa do zọ ẹre. A ghi rẹn de ne imẹ wa te ya zọ ẹre. Wa eva ikhuo la khuo rhie vbe agbọn. Ẹmwata. Hey! Uwẹ! Lare mudia mudia, uwẹ ne uwa wa o. Ma miẹn iran vbene iran wa ya rre line ni. E line na ne ukpogiẹ ni. Ẹhẹn. Ma miẹn ọnii ne ọ wa rhie tomatoes ni. Ẹhẹn, e tomatoes ni guọghọ kua. Uwa vbe ye kua, ẹ ghe ka, ẹ ye kua vberriọ o, rhie owẹ lele. Pẹtẹ ya ginna otọ. Guọghọ ya, rhunmwuda ọ gha o, ọ ye ya rrọọ. Iran o, a vbe agbọn. Iran khiakhia. No, vbe wẹ ọghe nọkpa vberriọ, vbe wẹ vberriọ ni. Iran o, a vbe agbọn. A mu iran yeye. I khama iran, I wọn ne iran na wẹ, vbene uwa khian mu ẹse nana igho mwẹ tọ gba. I na wẹ ne iran nọghe, a wẹ ọmwa ne imẹ khin. Iran, ọma, ọma ma, uwẹ ne u ya rhie shade nọkpa, u gha sẹ evba ni tie mwẹ. Iran zagha vbe agbọn, iran gbe o. Ohẹn mu iran. Ẹ o, iye. Ọ si ẹgbọ ni rre. Inu wa gba, wa guan ẹvbo na wa rre vbene ẹzẹ rhie kpa na. Ẹ, iran ni, a mu dan ni mama ni mu shade mwẹ nọ. I vbe khama iran na wẹ igho mwẹ tọ gba. I tama iran ẹdẹ ni, iran ọ i sẹ evba ni iran wẹ ya si osa, ọ wẹ iran ma i khian emwi. Nunu ẹni bigọ. Ẹ o nene mwẹ. Ẹ o nene mwẹ, ẹ gia kuta kekere. A ma na ghi van nọ ye nene mwẹ, ẹ gia ta. Emwa wẹ na dure mwẹ nene shade ya. I gha bu iran sẹ evba. Emwa ne shade ma ye. Iran ẹmwẹ ni ya Agbado ye. Ayo bẹ ye dọla. Ẹ, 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 mu mwẹ na. Ya miẹn dia agbọn ya khian so wẹ yan. Iri odọ. U vbe khian. Bernard, u vbe khian. U vbe yọ ẹre dia agbọn ya. I ma ka bu odẹ wẹ ne u ghẹ ghi la evba ni, Bernard. Ha? Iya, mẹ ye ne dia agbọn dia, oke, oke ọkpa khian ye vbe ẹvbo na. Ẹ, ọtẹn mwẹ nọ. Abi ọtẹn kan de ghe ọtẹn mwẹ khian ẹvbo na, de khian gha yo. Ọ ma, gha khian. I wẹ ne u gha khian, mẹ ma ghi gu wẹ guan ya wẹ gha khian. U gha sẹ evba na ye wẹ, wẹ viẹ emwi ne ọ khurhu. Ghẹ tie mwẹ! Bernard, ghẹ tie mwẹ! Rhunmwuda I gu, I bu ọdẹ vbe na bu ọmọde, u wu ọghe te u yẹn ọ, gha khian. Iran gbọn wa vbe abede ne ọ rre uwu evba. Emwi ne unu rhirhi miẹn evba ni, u mu ruẹn dae. I tama wẹ. Ẹ, ọtẹn wa vbe rre, ẹ, ọtẹn wa khian. Vbe mẹ wa khian, mẹ wa tẹ mẹ rrie evba, ọ wa khian vbe. E message rre. Message rre. Hello. Wọ ya khian, hello. Bu ya rrie ke Agbado. Ẹhẹn. A rrie ke Osa. Wa sẹ evba ni nẹ, u te. Erriọ mi ya gbe uwẹ ku David. Bernard, ga i mẹ kekọ. A rrie ke Agbado. Hello. I khian o. Hello, ẹhẹn. Wa sẹ evba tie mwẹ. Ne iran khiakhia vbe agbọn, ne iran salua. Ẹ, arriọbọ nọkpa, wa sẹ owẹ la ma nọ rrọọ. U tie mwẹ. U tie mwẹ, iran ma na vbe hasa, elamian ne u hiẹ ya kua, guọghọ ya kua. Ebo ede hiehie. Iran rẹn wẹ imẹ ne I ya Agbado iran gbe ka. Ọ ma wa sẹ evba tie mwẹ. Iran zua vbe agbọn, iran salua. Ohẹn mu iran. Abọ kpa fi wa ya kọ. Ibu je ijo. Ah. Ma zẹ kpẹ o. Te ka ma ban ban ni eje ma họn. Vbọ sunu? Ẹ rre dia agbọn ya nọ. Mẹ si ọbẹ na oke ya ne vbe dia agbọn, dia agbọn ya rre owa. Ọ wẹ gbera bọ na gbera bọ, emwi ọkpa rre mwẹ, mwẹ viẹ vbe oha. Ọ wẹ ne ẹdẹ gbe la wa na, ọ wu yin mwẹ ma. Emwi ọkpa rre ma yin kan. Bernard, ivbi miẹn asiri khama uwẹ ban. Mẹ ma ka gbe ima wẹ wẹ, eke ne u rhie na ghẹ yo. U na wẹ mwẹ, ovbi aguta, u na van nọ yan mwẹ. Ebọ wu ko dọdẹ yan, ye iwe wẹ, viẹ vbe ne ọ khurhu nẹ, ebọ wa do, ẹdẹdẹ gu ima mwẹ. Ẹ gu ima mwẹ, rhunmwuda ọ ne mwẹ, uwẹ afian ba. Erha uwa ye vbe ẹgbẹ. De ne erha uwa ye vbe ẹgbẹ. Mẹ kara ta kpa wa mwẹ. Wa wa kakakaka, erha uwa mwẹ vbe dian. Ẹ, ọnii ọkpa ta. Emwi rẹn ta, mẹ a te ya mwa yan ovbi owa. Ọ ta sirọ wẹ, ọ wẹ okhọ dan ne ukhọ rran, ọ sẹ ọmọ na miẹn ọdọ mwẹ, ọ wẹ ọ sẹ emwi na rre owa ọdọ. A ye mwẹ okele. Wẹ. Ọ wẹ lọghọ, bọ wẹ ne u ya mwẹ ọdọ nian, do mwẹ ukpẹ ne ọ mu wẹ. Ọnii rre dia agbọn ya. Eyo. Ọ wẹ ọ sẹ ima na gu owa ọdọ. Ẹ ya ta nian. Erha dia agbọn ya yi nuẹn tọ ni ma. Iran ta mi mẹ. Ọ wẹ vbe wẹ sẹ na, ẹgbẹ ma ni ra vbe wẹ. Ọ gha, ọ kele hia vbe odọ. Ẹmwata! Ọma, ya bu ẹre sẹ owa. Wẹ do ya kpitan wu nọ rhie ekhue, ẹ ekhue na sa. Ẹ ọtuẹn nọ, wẹ ma vbe. I khian ya nọ ẹ, deghẹ irẹn ọmọ bọ vbọ, na na miẹn ọwọdọ ma na gele gu imẹ, ne iye uwẹ, mẹ bu ẹ khian. Ma wẹ a gba ya zi. Wa ya wo dọna. Igwe ma wẹ a gba ya zi oni wa ọnrẹn. Ẹ jo, oka ka mọ khama wẹ. U gha ọnrẹn, u gha ọnrẹn. Iye Osanobua mwẹ o. Ẹ, ekhue dẹ mu wa vbe iye ẹvbo na. A wa ẹ mu wa vbe ogbe na. Heo! Osanobua la ma, karate wa nian, la gba la ghẹ gue mwẹ. Wẹ wẹ na mu wa. Iye. Ẹ, mẹ. Oh. Ẹ, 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 oh. I ya kin fi mwẹ nẹ, I khuẹn gbẹzẹ vbe odọ. Ọkpa. Ọ ma gbe vbe khian, ọkpa te vbe mu, ọ vbe yuo. De te iran du ẹmu nian, I ma rẹn. Ọ ma, mẹ deba, otọ ọre nọ rre gbe ẹki evba. Mẹ de iran wa gbọẹn. Agbọn ni ma da mwẹ, iran wa miẹn block, iran ma nọ yọ, ekhae, ọ vuọn otọ nẹ wa. I na wẹ, ma wẹ ọgba rre owa na. Wẹ i te vbe a khian otu wẹ ni nọ mwa, a ke kha wa ma ni block. Bernard. Iye ne wẹ kha mẹ ne wẹ Bernard nọ mwẹ, otọ ni khian. Bernard, dọtọ ne uwẹ kha, otọ ghi mẹ nọ rre ọkpẹn ki. Ẹ, otọ nọ rre gbe ẹki ọ mẹ ta nian. Wẹ di iran ma ni block, imẹ khian nọ mwa. I ma khian otọ ni nọ mwa rhọkpa. U ma khian otọ nọ mwa rhọkpa. Vbe a khian, do sẹ ọkpa nọ ghi sẹ mwẹ sẹ vberriọ nẹ, a na khian otọ. Otọ ni mẹ sẹ a ni mọ, I khian nọ mwa, vbọ sẹ gbọ ni. A ya ma ni block ye otọ vba na. Iran ma ni block yọ. Wẹ gele wa miẹn wa wẹ eva wẹ, otọ ghi mẹ ne iran ma ni block yi. Mẹ wẹ mẹ ghuru wẹ mẹ ghẹ ho. Ẹ vba mẹ ke dena. Mẹ mẹ vbe họn ẹ. Ẹ vbe ke dena nian. Ọ ma rinmwẹ. Ya sẹ evba. Mẹ khian sẹ evba ghe ọmwa ni nọ ma ni block yọ. Ne ọ gele mu ekhae evba ma ni block yọ. Ọ ma rinmwẹ, ghe emwi ne mu yẹrẹ. Wẹ yọ na vbe obi yuẹ. Ghe emwi ne mu yẹrẹ khẹ mwẹ. Wẹ yọ na vbe obi yuẹ. Ghe emwi ne mu yẹrẹ khẹ mwẹ de. La gha fẹko. Rhunmwuda wẹ, emwa ni mẹ miẹn evba ban, iran i vbiẹ ẹvbo na. Iran i vbiẹ ẹvbo na. Ekedi ekedi iran ya wa tie ekedi ekedi. Uhunmwu iran ya te otọ vbe Ghana must go. Iran i vbiẹ ẹvbo na. Iran gbe ba ẹmwẹ otọ. Otọ si mwẹ ọmwa. Ni kini ya kiẹn ẹdẹ gbe si, ọ ma gbe tẹn mwẹ. Mẹ vbe ya du mwẹ mu ifi. Eko, ọvbokhan na ghi vbe mwẹ ọmwa ne ọ zọ ọse nẹ vbe ẹvbo ima na. Ọ wa gie ofili uhunmwu, ofili ne a te gie uhunmwu ifuẹn eva rre nẹ. Ejebi ma ho ne ofili ẹre. Ẹ ti sunu yan, wa khian si egbe nọ ye rriọrre. Ne dia agbọn ya. Ne dia agbọn ya. O 50 by 100 ọghe mwẹ ne baba rhie mẹ. Ne ọ rre ọkpẹn kini. Oyi mwẹ do khama mwẹ ba wẹ, iran mẹ block ye evba ni, iran mu ekhae ye evba ni. Ẹ na wẹ ne I do nọ wẹ. A duẹ. A rre dia agbọn ya. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, rhunmwuda vbene ọ wa tọn na, deghẹ uwẹ, ne I miẹn na kpa ni bu ọmwa nọ khin, ọ gha vbe uwẹ nọ ne irẹn emwi ne a ru. Tama mwẹ, tama mwẹ. Hey, ẹmwata, ẹ sẹtin sunu vbe ẹvbo na. Rre dia agbọn ya wẹ mẹ gu guan, gu mwẹ guan. Wa vbe okhuo ne uwa tuẹ vbe ni. Duk, ọna i ka ya tuẹ. Ọna i ka ya tuẹ, gu mwẹ guan. Ẹmwa, otọ ne erha mẹ rhie ne imẹ ke wu. Ọmwa ni a ma biẹ sẹ vberriọ. Ne ọ rhie ne ọ ma wu nian. Ọmwa ni a ma biẹ sẹ vberriọ. Mẹ nọ. Wẹ nọ. Mẹ wa nọ sẹ. Rre dia agbọn ya wẹ nọ. Mẹ nọ. Vbọ sẹ egbe nọ ye vberriọ? Wa khian miẹn ru. Erha mẹ ke wu, ọ rhie otọ ni nuẹn ne u ya mu ugbo, ọ ma rhie ẹre ne u ghe tẹ ẹbitẹ. Ẹmwata! Ọ ma rhie ẹre ne u wẹwẹ, ọ ghe tẹ ẹbitẹ ẹre ne u wẹ, irẹn ya nuẹn. Ya mu ugbo nẹ, vbene erha ima ghi wu nẹ ni. Mẹ ovbi ẹre ne ọ diọn. I tell you what to do for the land. Rre dia agbọn ya, wọ viọ emwa ne ọ gha rrie evba ya mu ekhae ye evba. Yes. Rre dia agbọn ya, wa gbe mwẹ. Rre dia agbọn ya, u gha gbe mwẹ. Igiẹgbe. Rre dia agbọn ya, u gha gbe mwẹ. Igiẹgbe. Rre dia agbọn ya, u gha gbe mwẹ. This your for Magana. This your for. Rre dia agbọn ya. U rre ọrrie. Ibu rre ọrrie rre gbe, uwẹ, ọ ma mọ rhie ma gbe guọ, wẹ na cross a boundary. U na la otọ ne erha mwẹ rhie ne imẹ. U rre ọrrie, u sẹ ọrrie. Erha mwẹ rhie. Ibu sẹ ọrrie, otọ ne imẹ rhie na ya bu iran khian. E block ni ya guọghọ hia. Ẹ ya ye egbe. Ya guọghọ hia. Mẹ. Emwa ni mẹ bu otọ ni na nọ mẹ block ba. Iyọgoja ya ghi. Ogoja ni iran ya fi mẹ, mẹ bu igi iran bu ade na do, iran do hiọ wẹ ọrrie. Eru wẹ ghe. Iran rhie wẹ wan na hiẹn yẹrẹ. Mẹ bu iran rrie evba. Iyọgoja. Rre dia agbọn ya, ibu iran rrie evba. Ibu iran rrie evba. Ibu iran rrie evba ni. Ẹmwata, otọ ne erha mẹ rhie ne imẹ dia khẹ. Iye yọwọ iye. Iye yọwọ iye yọwọ. Iye yọwọ iye. Iyọgoja gboa. Bu iran rrie. Brother, welcome. Ofili. Sir, what? Wetin you dey find? Welcome. Ah, say make I come help Mama cook small soup before I go house. Ofili. Sir? Eh, but I don't know where Lebeke wa ye bodo. Eh, where Lema? Bad food wey you dey cook for that, na him I come cook for you. No, no be bad food o. No be bad food. Na you never chop am. No be bad food. Go house, brother. Agwa boy, I don't dey kpọki ọnu ẹ. De brother nọ, ni mẹ ni wa wẹ. Ask brother. By the way, wẹ mama. He don comot. Eh. He comot. Vbene wa khe wẹ na, uwa lọ, wa rrie uwa. Ask brother, dey cook for brother, dey chop am. Na you not, na you. Iwọ na nọ de wọ, utu uwa. Philip, stay for here. Oh, Philip, you no dey go anywhere. They don't feel they go anywhere. Lare Bernard, I wa bọla wẹ gbe a. Hey, let's get your man. Who am I going to near? Bernard, I wa bọla wẹ gbe a, Bernard. Bẹ́ẹ̀ wẹ tẹ́lẹ̀ yẹn do. Lare, vbene uwẹ sẹ na, wẹ gualọ evbare. Di mẹ gualọ evbare. Bernard, u gualọ evbare. Why you gualọ evbare? Uwẹ fi utukpọ bọ, fi utukpọ wẹ a. Ẹ wẹ na mo fi ofili do evbare mama. Evbare mama ni a lele TV vbe odọ. Eh. Owẹ wẹ ni lele mẹ ma. Eh, ọ khian le. Eh. Mẹ ye do ni mi si sa khian wọ gẹdẹ. Gẹgẹ ne khu emu. Uwẹ wa gba kua kẹkan. Wẹ ma sẹ ne ọ le evbare ne imẹ vbe owa na, ghẹ ya le evbare nuẹn a. Ah, Bernard. I vbe miẹn ne ọ vbe gu mwẹ le evbare, uwẹ ne ọ kpa ne ọ get 30. Ah, evbare na ma na gue ruẹ wẹ. Ẹ ma ki mẹ ne mẹ gue, vbe owa ne mẹ na, owa ne mẹ je, owa ne mẹ na winna. Lare ekhue de mu Bernard. Wẹ ni owa na le vbe to, na le vbe odọ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na yan, u zu a fi ẹvbo. Wẹ ọkpa ne u ye obọ mu, u le evbare mẹ vbe ẹdẹ agbe, u a fi ẹvbo Bernard. Uwẹ ru mẹ. Iwọ ya ri. Eke ne okhuo ma dia ye. Eke wẹ ru mẹ. Vbe wẹ ru mẹ nẹ, ghẹ hian mwẹ ọdakhọ. Ẹdẹ ne ọ na try ghe mile, ghẹ agbọn yan rhie yọ ẹwẹ. Ẹmwata. Uwẹ, u to ghe. Mama, ma go carry. Utu wa. Bernard, ọgba nọ. Ọ wa gbe iwe five one otọ. Igbe mu. Evbare na ọ khian lẹ. Wa rẹn wẹ te rhie evbare na wẹ wẹ. Aye, better. Ọ wa ma ẹ. Better ye. Eh. Wa rhie mẹ ye. Go cook for me. Wa cook eh. U na cook who wẹ. Bernard. Ibi, papa. Wa cook. Sorry for you. Ah, ah, ọgba nọ. Mama, I don do, ma cook soup for you. You like am? The soup of what? Bernard, Bernard, a fi obọ ye mọ nu. Ofili, go cook for me. I'll cook. Wa ikpẹdẹ agbalaka ori ẹvbo wa na. Ne ọ zua ẹwe, ọ mu otu ye unu bọbọbọ vbene a gọ vbukọ. Wa khiakhia. I dey come, Ofili. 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 Eh, massa. Hey, hey, wetin dey happen? Sir? Wetin dey happen to you? Nothing. You don cook? I don cook. Eh? I dey ask you question, you still dey ask me question. I don cook. See, for some time now, your attitude don dey change for some days now, abi? E be like say all those boys wey dey for this village wey you dey follow dey play, e be like say dem don score you. No. Or this our village community don tire you. No, you wan go TV? No, no, no. You still like this our place? Yes. Why I go send you message, you go dey do another thing? E never reach to cook? E don reach. E don reach? Eh, e don reach. If this kind attitude wey you do today repeat itself another day, I go put you for park. Even if you know your house for TV again, you no know, e no concern me. Okay. I go put you for motor. Where am I now? Yes. As I dey look for you, enter kitchen, make you prepare food. I will. Nonsense. Thank you. You come here. Oh, can I beat you together? Here, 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 you want to go your body. Na pound you wan pound, abi na eba? You ask me question. I no know. Okay, sorry. Aye, iye. Eni kere vbe a nọ wẹ. Otọ eno bọ rre ọkpẹn evba. Erha Idiagbọn ya, irẹn yan otọ ni a wọ yan kuda. Vbene ọ ya gu mwẹ guan vbe owa vbe ẹdẹrriọ. Ude ọna nọ wan sẹ ma zẹ emwi irẹn wanniẹn. Gba ne ọ kan otọ ni. Imẹ, I wa wan vbe erha mwẹ vbe iye mwẹ iran ke fi ya. Otọ ni, mẹ erha mwẹ wa ya zẹ na. Mẹ ọ yan emwi mwẹ, emwi mwẹ. Vbe sokpan vbe na, eyan du mwẹ gan wẹ otọ ni ghe ọ ghi nọ. Ẹi ọ yan ẹre ye, mẹ ọ yan otọ. Otọ ni yan ne ọ rre ọkpẹn vbene uwẹ kha na yan, erha mwẹ wa rhie ẹre. Ọtẹn mwẹ na yan ne uwẹ wa kha na, erha Idiagbọn ya, ọ wọn otọ vbe ya, ekenike ya. Sokpan ọkpa na, ọ ma la ayọn ni rre. Rhunmwuda wẹ, evba ni rhan aro nẹ, ma miẹn evba rhan aro rae. Ọ wa ya lẹga ẹre. Evba khian wa do vbene. Ẹhẹn. Vbe ikọ ni vbe ye. Ẹdo wẹ, a si mwẹ otọ, otọ si mwẹ ọmwa. Rhunmwuda, mẹ emwi ne ẹre na ni wan mẹ yan. A mẹ wẹ ne I na wa zẹ ẹkin ẹtin. Wẹ i mwẹ otọ vbe dian, otọ wẹ vbe bun side vbe dian. Wẹ sọ ni a ni ẹn mu ni wẹ wa rhie ọda wẹ vbe dian. Wẹ, wa kha. Who say I nẹ? Hey! Ni sẹ a nẹ. Erha Idiagbọn ya, ni sẹ otọ. Ọghomwẹ a nẹ. Otọ na ni mẹ i wu. Wa wi ju ẹbadọ agbọn adesọ vbe moto a. Ii, vbe imẹ, wẹ sẹ emwi ima vbe erha Idiagbọn ya. Ẹ ọ vbe iye mwẹ nọ. Wẹ sẹ, imẹ otọ ni, ẹdẹ ne I gha miẹn owẹ vbe otọ ni, khama rẹn. I na wẹ te a gia owẹ eva ye otọ rre. Ni sẹ otọ ni a nẹ. Ọkhọn ne iran mwẹ otọ vbe hia, iran ghi dọlọ otọ vbe hia fẹ, iran mwẹ otọ vbe hia, iran otọ ne ọ bun. Sokpan ọkpa otọ ni ne erha mwẹ rhie mẹ nẹ, I sẹ nẹ. Otọ ne uwẹ guan kan na, ye obọ kan sẹ nẹ, vbe rhọkpa rre evba. Ẹdẹ ne ọ wa do otọ ban firi, wẹ rẹn do wẹ mwẹ otọ do wẹ mwẹ rhọkpa. Vbe mẹ ke miẹn ọghọ sẹ vberriọ ni. A ke miẹn ọghọ sẹ vberriọ ni. Te I khian sinmwi otọ ni, rhunmwuda wẹ ne ovbi mẹ mẹ wẹ yọ otọ. Ẹmiẹn mwẹ ẹ sẹtin sunu, rhunmwuda ma suẹn ye emwi ne ọ zọ mwẹ egbe vbe uduan. A gha gbọnmwa vbe ọ ye vbe uwo, a ya vbe ẹgbe wẹ sẹ mẹ, mẹ dan mwẹ ghe. Ọmọ, Ọbadọbọ. Ituọ. Jagbọn ya. Ihọn, danmwehọ wẹ ko yọ. Mu iyẹn ne ọ ma rre. Ọma. Ọ ta idanmwehọ. Wẹ gba khian mwẹ ghẹ Isiwa. Isiwa. Ọ kpẹ ma wẹ ke egbe khian mwẹ vbe na. Ija. Mẹ wa do ghẹ na wẹ, vbe ẹbọ ayo yi ya khẹ. Ne ọ ma na ye gbe. I wa do zọ ẹvbo iro. Ẹnẹ wẹ emwi ne ọ khẹke nọ ne I ya mu igho yọ hu. Iro ni rhie okhuo la wa. Ẹ ke boyfriend girlfriend na. A la vbe uki. Zẹ vbe erha mwẹ ne okhuo, ọ khẹke ne I yi khama. Ovbi mwẹ, ya khama wẹ wẹ I ma ghọghọ, wo ghe nọ. Wẹ sẹ, baba. I wa ghọghọ yọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Rhunmwuda, eghu na yọ ọvbokhan okhuo kugbe, ugbẹn eso na na do a ko kẹki ẹyẹn wa do gbe. Ẹ nọ vberriọ nian. Wẹ wa gho kpẹ, wa van kisi ẹvbo rre ban. Ọ wa wu iyẹn wẹ mọ, ọ wa rrie, ọ wa rrie. Ọ fo nẹ. Ẹ, na he ta sẹ. Ighọghọ nu oyin. Wẹ sẹ. Vbene a ya miẹn egbe ọre, ne ima zẹ okan rẹn, ọ ghi kẹ yi. Ẹhẹn. Vbene uwẹ wa vbe ta na, erriọ ọtuẹn ghẹ iye agbado wa vbe ta, vbe I ka ya khama ẹre na wẹ, ghe emwamwa ni khian mwamwa ọba o, na wẹ, iro ni mu igho ye ọvbokhan uhunmwu, ọ wa vbe ghọghọ vbene u ghọghọ na, ọ wẹ, vbene a hẹ ya mu igho ye uhunmwu, ọkhọn ni ọ ghi sẹ egbe. Ẹnẹ, but imẹ i khama erha mwẹ o, nẹ, wẹ ka khama erha mwẹ nọ, ọ na wẹ ma i khama nẹ, I vbe bu iran dee do khama irẹn. Na miẹn iran vbene a khian. Jagbọn ya. Baba dọmọ. Wẹ na ka ya khama iye agbado khẹ mẹ ne erha uwẹ. Eh? Jagbọn ya. Mẹ na gu kọn mwẹ. Mẹ ne erha uwẹ mẹ họn. Ke imẹ ke iye agbado ọdiọn. Ọdiọn. Wẹ na khama ovbi iye mẹ, ovbi iye ne ọ khuẹ, ọtẹn mẹ ne kherhe. Ovbi iye ne ọ khuẹ. Ti mẹ wa te, wa ta. Keep quiet. Baba, va gbalu mẹ ni. Wa wẹ yi. Ọ ya khama irẹn wẹ, wẹ iye agbado bi wẹ a. Ẹ o. Mẹ ne erha uwẹ, ẹ ọ khama uwẹ gbe, ọmọ wa miẹn obọ sẹ ọghe iye agbado ne u ya khama ẹre. I ma vbe ovbi ẹre ghẹ, vbe iran tie gha zio, vbe ẹre ghe Bernard. Ẹhẹn, ọ ta rre, ọ ta rre. Ọ ya de fẹ na. Ẹmwẹ ne wa miẹn wẹ, I khama wẹ nẹ, I wa vbe rre owa iyuẹ. I ya khama iyẹ. Ẹ ti wa te zọ vbe wẹ, I ya khama iyẹ. Ani ma vbe sẹ na vbe gu yi. Wẹ ọ ma rhie okhuo. Jagbọn ya, ẹ o, ẹ mọ rhie okhuo. Jagbọn ya, italẹ mẹ rọ wa ru. Jagbọn ya. Jagbọn ya, mẹ ẹ gha ọna ẹ na gu yi. Sokpan ọkpa nọ, wẹ ne iye agbado ya wẹ erha nọ. Ẹwẹ. Wẹ ne iye agbado ya wẹ erha nọ wẹ. Vbe evba ni, mẹ a rhie agbọn mẹ wu. Wẹ tobọ uwẹ. U rhie owẹ yan, wẹ ya khama iye agbado ne ma. Wa yo, wa yo, ya dukpọ nuẹ, ya dukpọ nuẹ. Iyọ. Uyọ, uyọ gbe. Wa u mu ohun gidi. Baba, uyọ gbe, emwi ọkpa ne uwa ru, wa vbe ẹdẹrẹ, uwẹ, wa sẹ ne u sukua, wa u khian ghọghọ. Ẹ uwẹ khian yo, uwẹ aro wa na, ẹ sunu. Wa ye, u ye gbe, ma wẹ gba tile, baba. Ya tile. Iya. Iye agbado wẹ ya wẹ ra. Emẹ ya khama ọjọ wẹ a biẹ ọmwa vbe khama, a tue khama. Emwi ya fẹ uza oyi a. Ah, wọ khin. Ah, tọna rre o. Mẹ wẹ oghọghọ wẹ oghọghọ uza ni, ni kere nọ. Agbado gha rhie okhuo ni, wẹ wa gualọ kere ya. Baba, sẹ evba e. Wa na, wẹ na khin, na rhie, rhie, rhie kere. Rhie wẹ ku ẹvbo ba. A wẹ gualọ kere ya, gualọ kere ya. Gboli gbe. Ya rhie e, wọ tota erha mwẹ. U mu ẹrhu ye uhunmwu vbe palọ rẹ dẹdọ. Do iso wa do afi yu, ẹ ladian ma kan mwẹ. Kọye. Kọye. Jagbọnja. Usedian. Ọ. Bernard, mẹ ma sẹ kha mẹ a miẹn wẹ owa. I wa rrọọ, mẹ ne ye rhọkpa na, ko gbe wẹ fua mwa. Erriọ nọ, a vbe tobọ mwa ọkhẹ gbe. Erriọ nọ. Iye ne ọ ya vbe ya sẹ edian. Na wẹ, ọ ma vbe khẹke ne u vbe ya họn unu ọmwa vbe. Na wẹ ne I tobọ wa sẹ edian do khama ruẹ. Zẹ vbe ọ tie erha mwẹ nọ. I khian dugie ọmwẹ. Wa dugie ọmwẹ? Ẹyẹ. Hey, ighọghọ nuẹ vbe mwẹ o. Oghọghọ degbe oghọghọ. Wẹ sẹ ye. Diẹgbọya, wa dugie ọmwẹ. Ah, ighọghọ nuẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ ye. Ọ gha yọ nuẹ ne ọ ma. Isẹ o. Kọ vbe mwẹ. Isẹ o. Ah, ena ọghọ yi na khin. Ọvbokhan okhuo nene uwa wẹ gba khian ne uwa gba sẹ emwa na ni. Ọ khian gba wẹ na. Ọ gha ma vbe mwẹ. Ọmọ khin. Kọye. Ah! Vbe da kpa na da dẹnẹ dọ. Ẹ de kere o. Iye mẹ, sokpan kpẹmwẹ ivbi ya ru evba ni. Wẹ ye rre dia agbọn ya gie otọ ipalọ wa vbe dọ. Wẹ wa vbe ọtẹn mwẹ ni zẹ ebo wẹ ne emwi cataract. Emwi ya ghe vbọ. Bernard, ma mi gie kua. Mẹ ni ye uwẹ ne I ya gbadọ. Wẹ e di mẹ, ọ gha gi mẹ tota ye ipalọ vba. Ọ ma gi mẹ tota, mẹ i khuẹ fua. Iran i ladian vba rre, mẹ i gha rra ga vba, mẹ i tota, a du gie ọmwa mwẹ ne ọ gba ọyan. Mẹ ni ye uwẹ. Ọ ma guan ẹsẹ dẹrẹ, ẹ wa rhie ẹvbo na do vbiẹ, owẹn ghẹ iye uwẹ rri mẹ ye, ẹ wa rhie ẹvbo na do vbiẹ, ọ kha kherhe a rhie fi ba ẹre. Ọ si ẹgbọ ni rre. Ma ya gba du gie ọmwa mwẹ ni kugbe. Wẹ ghe ọkpa rẹ ne mẹ gu ẹgbẹn wẹ zọ rọ muto muto gbọ. Ukue. Ẹwọn ugbẹnso ma ke na ko ugbẹnso. Vbe ọghọ nọ na nọ rrọọ na, ẹ yọ khian rhie okhuo, mọ khian rhie ẹre. Iye kọ ni, ẹ mwẹ ẹtin ne ọ ya ta. Ọ mwẹ ẹtin. Otọ ni gbe. Ọ mwẹ ẹtin ra nọ. Ọ ni wẹ. Kọ vbe mwẹ. Wa tọ. Wẹ se. Kọ vbe mwẹ. Ire ba dẹrriọ. Wẹ se ye. Owiẹ fi oguẹ mudia nẹ. Wẹ se. Ẹghẹ ne ẹgbọ ne wẹ college ni biẹ gua. Wẹ se. Ẹ biẹ gua, wa mu kalo tu mọ nẹ. Ma ha ya rhie okhuo. Ẹ ma ya rhie, David, mọ ti collect. Gele ghe, oghe, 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 oghe. Emwi ne uwa ru mwẹ diagbọn ya, wa sẹ owa, khama ne ọvbokhan, wẹ ne ọ do miẹn mwẹ. Ah, owa ẹre na khin, a khama ne ọ sẹ dia. Khama ma wẹ gba vbe zi eso. Wẹ se ye. Kọ vbe mwẹ. Wẹ se. Ọchọ ye na. Ọgọ nuẹ o. Mẹ wẹ ya vbe ya tie wẹ. Wẹ wẹ, dada boss, Ọgbalẹ. Ọgbalẹ, brother. Ne u la wo, a vbe shu ebi ni wọ koda nian. Vbene u ta na? Nian, iya. Wọ wa koda rhunmwuda wẹ ẹwaẹn gu wẹ. Avbe iran avbe ọse ne ọ viọ rre eso vbọ, ẹbẹ iran. Ya. Ne ihu ẹre ne ọ de katọ ne ọkpọlọ ne ọ rrọọ ni. Ne avbe ọse hia, iran gba rhie lẹ ikpa, iran ikpa, iran ye tota. Awọ, I khama wẹ, wẹ a khian kẹkpa wẹ yi. A wẹ ne ọ rhie koda o. Ma do gberra ma nọ, ma nọ do gie ọmwẹ. Ọ ye, ọ ya rre kọkọ. Brother, ẹ mwẹ ne u khare, uwẹ ni a ẹtin. Trust me. De uwẹ ma sẹtin yu agba fotọ. Ọmwa ne ọ ye gbe ke iye agbadọ, ẹ kha wẹ ma mwa. Okhuo ni khin. Mọ ye mwẹ. Ọya kọ. Ena. Mọ ye mwẹ ena. Mo tie nian, marriage mwẹ wẹ ma wẹ gbado zi o, no ke ma wẹ fo. Ah, okay, okay. Mọ ye mwẹ owa na. Ẹ vbe mẹ ta na. Vbọ khin, ibe ẹ vbe mẹ ta mu wẹ na wẹ mo tie ria. Vbe owa imẹ. Te dọ wa wẹ. Mọ ye mwẹ. Ma jẹ fara. Vbọ dia, vbọ dia debo? Babalao. Ma jẹ mwẹ, ma jẹ fara. Vbọ na yi? Ma jẹ fara ọnii nọ, ne ọ rhie owa ne ọ kpa mwa rre. Ẹ vbe mẹ ta na. Mẹ, okay, mẹ tie ba na, ma wo khian gbado zi o ni. Iyo ni hama wẹ. De una mwẹ wẹ, mwẹ wẹ. Ẹkua yẹnyẹn na rhie obi, ovbi ẹyẹn vbe iye, ẹyẹn iran eva khin. Emwi dan ni yu ẹguẹ ni ya gbado, uwa vbe ọtuẹn vbe guẹ ni, ẹ mwa na do lo ẹre. Ovbi ẹkpẹrriọ ọ khama ovbi ẹyẹn, ọ wẹ emwi ne yu ẹ tama wẹ nẹ, ọ wẹ iye vbe tama irẹn nẹ. Ẹguẹ ni khama wẹ, ovbi mwẹ na ne ọ kọẹn na, irẹn na ne ọ kọn, ukọn mwẹ ne ọ kọn mwẹ ye vbe na gie owa na. Iyu a rhie ẹbọ nuẹn mwa, I do filo ye unu rhọkhẹ mwẹ, ne I yo wẹ viọ ẹre, I vbe bọla wẹ gbe a. Ne imẹ yo wẹ viọ ẹre ne iran rrọọ ye. Rhunmwuda na ne imẹ biẹ ne imẹ tie ọmọ, ẹ khama mwẹ. Dede, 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 ma mwẹ. Dede tama mwẹ. Vbe uwa vbe ne uwa khian gbe ẹba. A do die emwi mwẹ, ma rhie ọbu mwẹ. Ẹwẹ, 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 zio. Ghẹ yọ, mẹ ke wẹ marriage na wo ni fail vbọ. But ẹtin wẹ khian sọe. Mẹ vbe. Ẹtin wẹ sọe. Mẹ vbe rhe gbe Ẹtin wẹ sọe. Wa gha wu egilẹ yin ughughan rre nẹ. Ughughan nọ kẹre, ọ ye kpokoro evba, ọ ye mwẹ nọ jẹ. Ọ wẹ vbene uwẹ mẹ, ẹtin wẹ yan sẹ. Ma ya, ọ ya rre mudia. Ma jẹ fara. Ẹ la bua. Ẹ la wẹ mia. Ọna kpa wa sọ wẹ. Ọna kpa wa sọ wẹ. Ma jẹ fara, ma jẹ fara, wa lu ẹtẹti. Wa khulo ivbi ẹre. Ọ wẹ rhie ọkpa te na ya wẹ na ghẹ. Wa, e marriage na ghẹ, vbene u ya nu ya zagha ẹmwẹ obọ, baba. Ghe nu na erha mwẹ nu. Erha mwẹ nu. Na erha, ọ vbe da mwẹ nu da mwẹ na. Ọ vbe da mwẹ iti, ọ vbe, ne ma wẹ do ma mwẹ, ne ọ ka mwẹ marriage mwẹ. U wa te, u wa zẹlẹ, ma jẹ fara, ma jẹ fara. Ovbi iye agbado, enu. Vbene a na miẹn wẹ ovbi iye agbado ẹre nọ, wa ya ma mwẹ evba da odọ. Ọ wẹ ne ọ rrọọ. Mẹ rre, ke uwẹ ke iye agbado, iko ne ọ fian ko nọ, ẹmwẹ emwi ne ọ wẹ ugbo ẹre. Avbe erha uwẹ je owa na zẹ vbe amwẹ, evba ni, eghi eva, ẹi mwẹ vbe owa. Mẹ a zẹ egbe. Ina mwẹ abo ẹre. Ya zẹ egbe na ka wẹ marriage na tọrọ nẹ. Wa miẹn wu. Ne ọ lẹ amẹ lẹlẹ. Ma gu wẹ. Ne ma wẹ rhie zẹ gu ẹre. Do bọ ẹrọ. Wẹ mi mẹ gbe baba. Ya do a te vbe de marriage ya. Erha vbo, avbo ya te, a te vbe vbo na, ya do a ghe zọrọ. Ẹ o, ya ka hẹ, wẹ ya wẹ ne marriage nẹ. Do bọ ẹrọ. Wa ẹ vbe. Iwe ni khama wẹ. Iko kiko wa vbe iye. Iye agbado rhirhi ko. Uwa wa ya muẹn. Sabua nẹ na ẹsẹ. Sabua nẹ ẹsẹ owo nuẹn vbe ẹdẹrriọ. U ya ukua kua kua vbe palọ vba. Iye Agbado a la palọ ladian. Ọmwa nu ara hẹ. Mẹ i kpa ne iran ne ọ wu emwi erha lele uẹ. Ne ọmwa ya ye ku emu mẹ. Ọmwa ni ọ ya hiọrre vbe hospital. De ọ gha ye vbe ẹdẹrriọ. A i gha ghe egbe. Ọ gha ghe egbe. Mẹ vbe kọ wẹ. Ọma. Ọ wẹ mẹ gha mọ kua. Egbe a kan wẹ, egbe kan wẹ ba. Ba, ọmwa, anybody a rre wa na kule kua. Ivbi etu a rre wa kule kua. Iya, de wẹ, de u gele zẹ tibọ, wẹ bọrọ ne Iye Agbado a rrie owa. Ne u gie de du ẹvbo dọ. Ya wẹ ya, ikhuẹki. Nọ ye obọ muẹn, u ma nọ do tọlọ wọn wu owa vbe dia. Vbe ta ba nọ. Ọmọ yẹ mwẹ, vbe irẹn na wẹ irẹn kuerri, deghẹ ọ na bọ ya rrie owa iran. Mẹ ya rhan ẹse. Wẹ hama wẹ. Wẹ sukua ọba, wẹ ma rhie unu wẹ ka ya. Ẹ na wẹ a do sukua wa. Emwi eku, emwi eku, ẹ ma na wa ya, ọ wa rhie mẹ. Ye, bọ a ye. Ye. Bọ ye. Ẹse. Ye. Isi wa tama mwẹ wẹ ya deba vbe guest house Asoebi ọghẹ. Ẹmwata. Ọ wa deba. Erha imẹ khare. Imẹ wa vbe tae na wẹ vbe ọ rhirhi a ye, ọ gha kha wẹ a deba ẹre. Emwi ne ọ ma wa nọ. Ye imẹ wo. U mwẹ wo. Ekhue muẹn. Dọghe nọ iwa. Wẹ ne okhuo ọba. U wa rhan ne u kha wẹ iye eso kpẹkpẹ nẹ. Imẹ wo. Iwinna. U winna. Wẹ mọ si okpia. Ha? Ke uwa ke si uwa nọ khian, u dugie ọmwẹ na ọdiọn. Idiọn. Ekhue dẹdẹ muẹn yeye. Iya. Ekhue dẹdẹ muẹn. Ye rhie mẹ, do wa rhie mẹ, wẹ iwinna. Ah. Ẹu! Ehe! Oya ma so mi. Ẹu! U rhie mẹ. I gha rhie nuẹn. I gha rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, irẹn wa rhie mẹ. Ini igho ne ọ rhirhi a khin gu mwẹ. Igho rrọọ vbene a ya lo ẹre a kha. I gha rhie nuẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Ibata. Mu eni yere. Wa vbe ẹre. I khian, I te wẹ ne ima te lu mu ọvbokhan, a i lu mu ọvbokhan. Isẹ. Isẹ. I wẹ fo vbe isẹ la, isẹ ti ghi isẹ. Ya ghẹ mu ọvbokhan yere ne u gu ghẹ ide. Ide. La gẹrẹ a ma gẹ. Bernard. Ọbokhian. Iyo, wa ya wẹ sẹ. Ovbi avbo. Ọrọwa. Iye, ọwọ gbẹdọ ẹre kherhe. Tata kherhe rọ. Eni hia fẹ. Idakpa ni mẹ da, ẹkpẹrẹ ivẹ mẹ gba ye dugbo. Egbe ye guọghọ imẹ ru ẹre. Eni hia fẹ imẹ sẹ dia. Epa mi ni ziẹn gbe. Mẹ i wa viẹ nẹ yọ vbe ota ni. Ee, ẹ, ọ ma gha khu vbọ ni. A tama egbe, gẹ, iyuẹ, ẹ ye rre owa. Ẹ, ọ ladian khian dee. Ah, iye mẹ te mẹ wẹ egbe sẹ dia do ukpọn mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ugie ni ẹdẹ rọ gie ọmwẹ. A tama egbe gha nọ. Ọmwa ne ọ mwẹ yu ọ kha wẹ ma miẹn ọmwa ye egbe akọ rrie oha ya ye egbe kigẹdu. Avbe ẹmwẹ kẹ, avbe ẹgbẹ, ẹghẹ ne erha mwẹ vbe hia fẹ, avbe ẹgbẹ, erha mwẹ ẹgbẹ ima nọ kẹ ni a tota. Avbe ẹgbẹ orhu mẹ iran gha ghian mwa kan nian. Ma miẹn ẹghẹ ne iyuẹ ya rre. Ọmwa ghi mu ọmwa. Ya, ẹmu ne iyuẹ sa ye egbe kẹkan. Ehia gha wu fẹfẹfẹ. Ya na tie arre na, na, na. Baba wẹ igho ukẹfọ ne iyuẹ mu ye otu. Eo, Jesu ghe mwẹ ghi dee, a tie ẹre. Ọ i wa la owa ghẹ. Ọ wa wọ na fua. Orhuan mwẹ wa bọ owa. Erha wa rrie, ọkpa wa la na. Ẹ nọ mu kpa ye owa. Erha ọvbokhan imẹ tobọ ẹre kpaegbe. Ọ na ya sẹ uwu obọ. Ọ wẹ madam wa tọ kpẹre. Erha, baba, erha mwẹ nọ kha wẹ, erriọ ẹmwẹ ọtẹn nọ khuẹku. Erha mwẹ na vbe ye, ọ na yi wẹ vbe atẹngbe, ọ na vbe ọdọ wẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe ni. Iran na tie padọmọ, padọmọ. A i wa sẹ kẹrẹ na peghi ibiẹ gualọ rọ. A tama egbe. Iran gbolighi vbe ise wa na wa lahọ, imi ma nọ. Imi ma nọ. Ọkpa vbe wẹ 10,000 wa nọ wa vbe vẹ. Iya ta khian ẹ. Ẹghẹ ne iyuẹ wẹ a la ghodọ. Ẹdẹ agbọn ya, ne ọ ya tie mẹ kẹkan. Ẹnẹ, mẹ ne gha nene, mẹ na, epa ni wọ khin. Ọ na wa gunu. Iyuẹ na, ini ya wọ khin. Epa, a wẹ imọta. Iyuẹ na fi obọ ẹkpo. Ọ ye de 2000 iyuẹ rre, ehia na wa diguẹ. Ehia na wa miẹn. Wẹ sẹ. Ah, iyuẹ eni nọ, eni. Eni. Kọ ye. Kọ ye. Hey, hey. Abokia. Iran rre nẹ. Kọ. Kọ ye. Diagboya. Ma. Wa ru emwa. Iya, ẹsọ do kpọn ẹwẹ, rhunmwuda wẹ, zẹ iwinna ne u mu na ni ẹdẹ ne du giọn ẹ. Ọ kpọn ẹsọ wẹ na wẹ vbe. Ọ ya ẹdọlọ gha dee. Iya, u ma vbe ka rre ẹdẹrriọ, ke uwẹ ke ọvbokhan. Ye. Wa ka vbe rhie ekpọnmwẹ nẹ. Kakabọ. Ẹhẹn. Ọghọ ni wo ne ima vbe okhan mwẹ na rre vbe ẹdẹrriọ. Ima wa do ya kpọnmwẹ wẹ, uwẹ ẹse ne u na miẹn kuele ne ima ye ugie ọmwẹ. Ọ sokpan ne imẹ rre na, imẹ vbe ho kan ẹse ne uwẹ gha ye ne imẹ vbe de, ọmwẹ. Erriọ nọ. Ma, ẹse ya fẹ ekhara wẹ, ena na ne uwẹ gbalọ ye uwu, uki ọfọn ni. Vbene uwẹ ya la owa dẹrọ. Imiẹnfan gha rrọọ. Ọwọ na wa wọ na, iwu kpeda. Ẹ, mẹ na wẹ ni do vbe kpọnmwẹ wẹ yọ. Iya gha ye rre. Ẹghẹ ye khian do ya kpọnmwẹ wẹ. Iye Agbado a kha mẹ tobọ mwẹ nọ. Mọ imẹ, ọba ya mu egie nọ mwa. Kakabọ. Ẹhẹn, mọ tobọ mwẹ ye evba ni, I ma gie ọmwa yo. Wẹ se. Iye wẹ nẹ rọ vbe a ma wu wẹ. Wẹ se ye. Ah, vbe mwẹ sokpan ọkpa nọ. Ọ ma eke ne imẹ do vba wẹ mwa. Ọvbokhan vbo? Ọrọwa. Ọrọwa. Uwẹ wa rhie ọnii okhuo na wa si a ye uwa, fi ẹre ye uwa. Iye ẹgui, ma ẹghẹ ma họ te gba vbe rre do kpọnmwẹ vbọ na. Ọna ọ ghe kpọnmwẹ mẹ ta na yin. Rhunmwuda vbene uwẹ ye na yan gele wẹ khin. Mẹ ne dede ọ khẹke ne ọ te emwi ne uwẹ a ma wẹ a. Ha? Urhiovbiọ ne tẹghẹtẹghẹ vberriọ ne u vbe ne sọguọsọguọ. Ọvbokhan uwẹ ni gha rre imẹgo, a kpa kherriọ. Ha? Vbene ọ ye na wa wẹ gha rre owa, uki ọkpa gbalaka ẹkpa vbe owa rre. Wa gba rrọọ. Wa gha o. Wọ zẹ una ghe a o? Head to death asa. Uwẹ do asa. Ẹdẹ ne ẹdẹ ma gbadun ẹ. Ẹhẹn, emwi ne ọ khọn wẹ, ne ọ khọn wẹ wẹ. Ha? Vbene ọ ye ni yan, owiẹ, wa wa wọn vbe owiẹ, u fi ẹre owiẹ. Avan u fi ẹre, ota u fi ẹre. Asọn ọ ghi wẹ eva, wa tu wa wọn ẹn, u kinmwiẹn. Iya, owiẹ ọ kinmwiẹn, avan kinmwiẹn, ota kinmwiẹn. Ọre obodugbo vbe kinmwiẹn. Ẹ ọmwa biẹ te ọ gbe wa, a na wa viọ nẹ viọ nẹ. Ẹ, u gbe mwẹ, ma wẹ ne u gbe, u gbe mwẹ wẹ ne ọ gbe. Sokpan ọkpa ne ọ gha dọ vba mwẹ obọ nọkpa, ọ ghe bẹdi. Ẹ i wẹ ne u wẹ. Ẹdo wẹ zẹ. Ẹ, rhunmwuda kọn, ara kọn na wẹ ba kọn vbe mwẹ. Ẹ giẹgiẹgiẹgiẹ, a rhie emwa ne ọ tọn mwa vbe obọ. Mẹ vbe lọ e. U vbe lọ e. Ẹ, ka bọ lọ e vbe mwẹ. Rhunmwuda yo na lugha rrọọ ukhu egbe ẹre ni. A miẹn wẹ, ọ i wa yọrọ owẹ, ọ wa sẹ ekpa. Ọ ya hiẹ kua yi. Ọ yi, ekpa mẹ ekpa, ekpa ne ọ yellow. Ne uta ne ọ wa gua ta na yẹn wẹ, ma te vbe ka biẹ ọmwa na vbe họn ni. Ẹ, ya ri ata ya. Bernardi. Eri ono wa ye vbe mwẹ. Wa. Ẹ, vbene ọ i ye na yan, ẹkpẹ mwa na. Wa, I ma ọnọ ẹdẹkpẹ mwa ye hie. Mẹ ke ku gha ladian. Wẹ miẹn wẹ uso wa nẹ, wa vbe ọkhan gba rugha. Vbene I kha ya wẹ vberriọ ni. Wa. Ọma. Wẹ si, dia gbẹn wẹ, wẹ do a khian ne a sunu na nia. Erriọ wa nọ zẹ, ọ ma ye mwẹ ya sugha. Ọ ma ye, wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ. Ọma. Ọ wọ ghi vbe sọ egbe. Ẹ, kherhe kherhe nọ. Ọ ma ye mwẹ. I ma vbe miẹn orhiọn mwẹ muda sọ. Ọma. Bernardo, mẹ a do sugha ni. Ẹ, ẹmwata nọ wẹ khian. Ya wa ya leak yẹ. Ye, isi wa wẹ ni kpọnmwẹ wẹ o. Isi wa wẹ kpọnmwẹ. Inu gba iran rhie kpọnmwẹ. Emwi ne u nọ. Iran Osanobua. Ẹ, oka wọ ya vbe ọdafẹn ẹn ka rre do kpọnmwẹ mwẹ. Ọ ma, ẹdẹ wa vbe gbe, I vbe ghe ọdafẹn ẹn. Ọ vbe do kpọnmwẹ na wẹ ya vbọ khin. Ọ ghi vbe gie uwẹ na yan wẹ ne uwẹ vbe wu mẹ wẹ ẹse. Vbene u ya ru. Ẹhẹn, ma bẹghe emwi yan. Erriọ iran ghe ọtẹn mwẹ, ọ za wa mu mwẹ wa gangan gangan. Ẹ o nọ si mwẹ kẹ egbe. U bẹghe yan, ẹ te mọ ne iran emwi ne I ru, ẹ iran na ye kpọnmwẹ, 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 ma fo otọ. Wẹ miẹn ne a ya wẹ kẹghẹ a do, ovbi iye mwẹ ni na, ọ na sẹ eke ne imẹ ye do khama mwẹ wẹ, uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ emwi na ru ẹdẹrriọ. Wẹ miẹn. Iran ma, ivbi ibiẹka iran wẹ ẹse. Osa ne ọ wọghe iran ne ọ vbe wọghe ima. Isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda uwu uwẹ mẹ ghi vbe khẹ. Wa do ghẹ yan, isi uwa ni yan wẹ diọn diọn. A bẹghe ẹre. Ọ diọn ya la wọ ọdọ. Ẹ o ghe, ẹ. Udọkpa ne imẹ a bu wẹ, wẹ gba okotọ. Ma miẹn arhuaro ne ọ ma ma ne uwẹ, wa wẹ gba khian. Ifan ọre ma bọ mwẹ. Ifan okpia ni ma bọ mwẹ. Ọwọdọ, a la ọwọdọ ẹlọghọ, a khian kpa ọre evba mwẹ ye. U bẹghe yan, ọ ghi ru uwa yan, ma vbe ma sẹtin a rrọọ. Ọ na ya mwẹ khian okhuo ne ghi mwẹ ọdọ ọmọ ọkpa, ọ koko emọ viọ uwa khian. Ẹ i wẹ ne I khama ruẹ nẹ. Ọma, wẹ sẹ, irẹn mwẹ ne u khare, ya si iwinna. Ọma yẹn. Ẹ vbe ya sọn la wa o. Ye, ya rhie izẹ, izẹ kẹ mwẹ. Wẹ fo oku izẹ, wa rre otobọ la izẹ nua, ẹ ma khian dun. Oku izẹ si yo. Iya gha ku oye, iya gha zọmọ oko. Ako mwẹ wan rre. Baba, go wa. Baba. Baba wa. Koyo. Idia wa ma. Vbe a leke ni nọ ghi do a mwẹ ọmọ vbe emwi ya yi ẹre. Koyo, wa wa yo si. Vbene uwa na rẹn wẹ a da do gie ọmọ vberriọ. A khian gberra wu, a wa hẹ wẹ vbe uwa. Wa wa la ẹvbo sin, ma i ku do yọ rre evba wa. Ẹmwata ni khin. De emwa ni bọe do ya wẹ ọgbọmwa ẹse ya ghi ma. Ẹ ma na, vbene ọ da wa wẹ fo na, na wa vbe zẹgẹ lu kherhe na kpọnmwẹ emwa ni, ma wẹ obọ iran gele do otọ vbe ẹdẹrriọ. Ọghe ọtuẹn ma kede ghẹ Iyagbado. Ima wẹ ma ya khama wẹ Iyagbado ru ẹse, iye ọmwa ma miẹn ọẹn yi. Ma sa ma ho khama ghẹ ima diguẹ kpọnmwẹ. Iye ru ẹse. Ẹyin vbe a gbe sẹ fo, wẹ ma rhie wa ghẹ evba ikpọnmwẹ ba vbe evba ghe ọkpa ba. Okhuo ni ọmwa ẹre nọ, baba. Ẹ nọ, mẹ vbe rẹn ghe sẹ ne ọ gbe ogiurho miẹn odugbo ye. Vbe ẹmwẹ uwẹ vbe iye agbado vbe owa na. Mẹ na ho wẹ ne ọ na re emwi marriage ne ọ rre. Ọ ye uwẹ lọ kpokpo wẹ iye agbado. Mẹ mẹ rẹn wẹ iye agbado vbe uwẹ ọmwa khe ne uwa mu ke ne uwa si. Hii, vbe marriage ye vbe fo ne ọ ye lọ kpokpo wẹ iye agbado. Ya. Wẹ ma miẹn ne uwẹ gualọ ne ọ wẹ iye agbado ne uwẹ khian rẹn wẹ. Emwi da baba ru a ya wẹ ma vbe ya kpọnmwẹ ne ọ ru ima sia. Wẹ ke wẹ ta rrie na. Mẹ te vbe kpọnmwẹ emwa ne ọ ru ima sia vbe marriage a. A wẹ na ghẹ vbe dẹrọ vbe iye agbado rre wẹ ne ọ gua na baba. Wẹ ma ye rre iye agbado wẹ te wẹ ye te egbe vbe la owa. Iye agbado la owa, wa gu kọfẹ ne ọ mu ye uhunmwu ghẹ. Avbe orhuan mwẹ wa bọ owa. Eghe ya na mudia. Ya sẹ egbe erha ọvbokhan mẹ. Ye tobọ ẹdẹ kpa gbọna wẹ, ah, okhuo khin, okhuo khin. Mẹ i ghẹghẹ ne I do ya gbe ota kuẹ. Wa ye obọ sila agbada agbọn ni dẹ nuẹn. Ọtẹn mwẹ ne kherhe rọ ghi hia, ọ ghi hia, ọtẹn mwẹ ne kherhe rọ. A wẹ ma sẹ evba ni vbe dẹ. Ẹmwata nọ, baba. Baba, la wẹ gbe. Oh. Ugbẹn biẹ wẹ wẹ nekhuan. Vbe evba ni vbe dẹ nọ, mẹ a khama iran wẹ ma gu ivbi owa. Mẹ gha khama iran wẹ ma gu ivbi owa. Ẹ te iran gha ya odaro ima nẹ ẹgbẹ ẹgbẹ na. Wẹ eke ne iran jọ ọmọ yi ghe rre nọ. Ẹwẹ, ovbi ẹre, ọ do miẹn ọfan evba ni ẹdẹ rọ. Ọ wu wẹ rọrọ, u e di owa ma i la owa. Ufian ka ro ne ọ bo nẹ. Ya. Ufian ka ro ne ọ bo nẹ, a wu wẹ i nọ ota, wẹ dẹ ẹre mẹ, wẹ dẹ ẹre wẹ ma ta nọ. Tawa! Na ma na ya, na ma na ya wẹ vẹ emwi nọ. A ya wẹ vẹ emwi na, I ka ru ẹ. Ọmọ ba ti ya vẹ emwi. Vbe wa na. Davbe ọgbe khama wẹ. Ọvọ egbe. Ẹ ya vbe ọtuẹn ya ghe, uyinmwẹ ne u lele ọtuẹn yin ọvbokhan mwẹ na. Ẹ i ya gua wa ku. Ẹmwẹ ọkpa ta na. Da na wẹ na mu kpa mu wẹrẹ, wẹ sẹ nọ rhie ikhuo. Ẹ i mẹ ya ka yọ ke gbe, ẹ mu mu nu wẹ. Gu mwẹ khama wẹ baba, baba, gbe so vbe zẹdẹ, eghe, pride ne uwẹ mwẹ wẹ ko na. I te gbe mu ne ọ wa ro na. Vbe gu ẹ fuẹn wẹ rrie otọ. Gu ẹ rrie otọ. Rhunmwuda ekhue avbe a mu ẹ baba. Rhunmwuda wẹ, e na ta na vbe ẹdẹrọ na. Vbe palọ rhuan vbe ẹdẹrọ. Ghe ifa kpa kere nẹ. Igho giẹgiẹ na wẹ ne u do ha sẹ vbe ẹdẹrọ. Ẹ tu tie, emwa ọrriọ okhuo. U na biẹ gu mwẹ. Wẹ a ba te gbe gbe ẹse rre. Deghẹ iye agbado ne ọ i fi obọ ye ẹkpo, ẹghẹ ne iran wẹ u rhie igho rre. Iye agbado ẹyọn ba lo sa ya. Ne iye agbado na sa. Mẹ ma te gie ofili nene ọ rhie eke ne igho lẹ yi ne ọ rhie igho gu mwẹ. Efian. Igho ne wẹ ofili rhie igho rre. Ne uwẹ na te tọ ni, ẹyọn ya wẹ wẹ ọmọ. Ugbẹn vbe ya wẹ wẹ ọmọ, wẹ vbe ya wẹ iye. Ya wẹ ne na do fi uwu na do, ne iye do soja ja mu ọmọ. Ẹyọn khẹke. Okpia ni khin, ukpi mẹ ni khin. Ukpẹ rọ. Wẹ ma te wẹ nẹ rre. De tọ ma rre ẹdẹrọ, wẹ ọkpa gha ro bere wa ro biye. Ugbẹn uwẹ nọ rre. Ọ ghi rre nẹ. Baba. Iwinna nọ kẹkọ iwinna. Baba, wẹ gbe so vbe gbe kpe vbe a mu ẹ. Uyinmwẹ wẹ yin vbe palọ ni mẹ vbe dọrọ. Mẹ vbe viẹ ma rre. Wẹ ye rre ghẹ ya agbado ghẹ ọ vbe dẹdẹ zigho. Ai wa viẹ ma rre, orhu mẹ sẹf ne ọ rhie okhuo ni mẹ. Uyi ke be ya kẹ ghe khian rhunmwuda wa khian rhie vbe ẹvbo wa. Mẹ i ghẹ na wẹ na vbe wa vbe ye egbe unu. U fian ma. Ọ lẹ gha fian ma vberriọ. Mẹ i ghe ne ọ rhọkọ egbe wọ. Rẹ baba wa wa. U fian ye unu. Ọmọ ni mẹ lele ya. Ibaba, ibaba o, u ya miẹn mẹ i ghe hin ladian ọbọ. Yo bera ya lọ ẹ. Rẹ e baba na kue muẹn. E kpakpu wọn mẹ ni asa mẹ vbe dọ. U ghẹ o fio. Chinese ne ọ rhọ kherhe kẹ ne u la vbe fo. Baba ghe kue a muẹn. Bẹrẹ hiẹn tọ sẹ vbe uwọnmwẹ ni ẹriọ. Ẹhiẹn ọkpa ne iran lọ ye uwọnmwẹ ni. Iran te wẹ ne okpia ghẹ vbọ ne okhuo ghẹ vbọ. Ẹmwẹ ne iran lọ ye uwọnmwẹ ni. Ọni ma sẹ yin na la o ladian ma wẹ. Wọ kpa ya sa na, ne uwa gbere ivọ. Ẹ ya kpọ wan na wẹ sẹ nian. Wa dua ti fẹ. Bẹsẹ nọ wu. Ghe, baba. Yọ lẹ gọ na mu yo khuo wan. Sikọ tuẹn ghi ya agbado. Ma bẹ wa, ọ sẹ pẹt yọ. Ne ra ya wu sọ na, ọ i rhie 50 something years. U ma ti plus aye ko. Ọmọ vberriọ. Rhunmwuda uwẹ ma na wẹ, ya pẹt owa na ba, wa zi uwu da. U ma rhie aro, yo, ka vbe gbere, wa bẹghe. Ọvbokhan uwẹ ma na miẹn wẹ owa na. Ya deba, ya agbado ma gbalọ. You run for this house. Ọmọ na. Ẹ, ẹghẹ ne uwa na ukhu rre ẹgbẹ ne ogue. Danmwẹ gbe, ya ikhuo ẹmọ ne ọ mẹ ti mu ọvbokhan. Ẹyin ẹ mu ẹkhuẹ nẹ, wa rẹn uwẹ ra vbe lije, wa bọ la wẹ gbe. Isi wa sẹ dia. Ma rẹn sẹ dia o, wẹ ne I khian ye owa rre. Wẹ sẹ vbe otuẹ. Kọ, owa ye. Ẹ sẹ ghẹ, ma rre ni, iye wẹ. Ẹ rre owa. Ọ rhie ẹki. Ọ ya de mwẹ ẹki. Mo ye. Imẹ ẹghẹ na rre usun na miẹn vbe obọ ọdọ. Vbọ sunu? Ẹ ra wa mwẹ. Ẹgo mwẹ wa mẹ rhie ukpo ye otọ. Vbọ wọ sunu? Ọ ru ukpo eva ye na ghẹ erha wa mwẹ, I ma wan, ọ sunu. Ọdafẹn ne I tama, ọdafẹn ne I tama ẹn wẹẹ, Osanobua rhie ọmọ rre. Wẹ emwi ne erha wa mwẹ da ye vbe obọ, ọ ru ukhu ne iyuẹ mu mẹ, ọ si ẹre ne ima na wan, ghe te ọ ya gbala ku ọmọ mwẹ, ọ solo mwẹ ko. Erriọ ọ tama mwẹ. Wẹ wa sẹ ọghe ọtẹn iye mwẹ rae. I wan dee, iran vbe iye mwẹ, iran agree ye ye. Mẹ mẹ emwi ne ọ sunu da iran eva. So, new thing ọ tama mwẹ wẹ ne u rẹn wẹ ne u khu, wẹ iye mwẹ khian gbe uẹ wa, new thing. Emwi ne ima rẹn dẹ, emwi rhọkpa ne ọ rhirhi tama wẹ, ẹ ka ye emwi. Ẹ, u mobọ wa sẹ ẹzọ na. Mẹ o. Ewu na la ghi ye uko wa, I na zẹ wẹ ne egbe mwẹ, wẹ ne egbe mwẹ. Agbọn mwẹ ibo mwẹ sẹ eke ne I ye, wẹ vbe ọ sunu. Ẹ na mu otọ ẹko mwẹ ma rẹn. Ẹ na tama rẹn wẹ, vbene ọ ye na, ọ ye vbe ya gha rrie owa ni bu ni biẹ ọmwa. Rhunmwuda I gha ya rre odọ, egbe mwẹ gha ladian, I ghẹ te wan mẹ rhie ikpu ye otọ, I mẹ gele wẹ ọdọ ye. Ọ mẹ sẹ rriọ, owẹ ọdọ kẹkẹ ne uwa ye, ẹ i rriọ yeye, wẹ wa zin egbe agbọn. A i miẹn emwi ne ọ sa sẹtin ru. Ya wa miẹn erha wa mwẹ, udu mwẹ wẹ ti. Ya miẹn erha wa mwẹ, udu mwẹ wẹ ti. Ẹ wẹ ne ivbi miẹn mwẹ ne ọ vbe miẹn uwẹ awa, vbene ọ ya bẹghe mwẹ ni, ọ yerre, ọ yẹn ya yerre wẹ, a, oko na ma ye iran mwa, vbe ọ sunu, ọ khuẹ ne I wa rri evbare, ọ ye ye mwẹ, uwẹ na, ma ye iran mwa, u ye rri evbare na. Ya wa mwẹ ne ọ mu ọrriọ kotọ, ya khian mwa gbẹn mwẹ. Ọ wa sẹ koko, emwi ya ma, emwi ya ma. Osanobua ye vbe rriọ, Osanobua ye miẹn vbe Osanobua, I ma rẹn emwi ne ọ sunu, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ha? Te vbe sẹ nẹ? Ya gbe ya. Baba dọmọ. Si wa. Baba. Mọ ti wa. Ọ wẹ a rhie ilu ne ọmọ, a rhie gberra nẹ. Ẹghẹ ne uwa na zẹ egbe ọse ọ gberra nẹ, ọdọ vba mwẹ, ọ wa ghi khin na. Si wa, Baba. I wẹ ne I khama wẹ, ke obọ ne uwa ya rọnmwẹ gberra dee, kigho kigho ne uwẹ mwẹ, ọ vbe Idiagbọn ya, ẹre nọ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne Idiagbọn ya vbe mwẹ, ọ na vbe a ru wẹ nẹ isi uwa. Rhunmwuda, ne uwa ghi ya rọnmwẹ gberra dee, ẹko ọkpa wa ghi ye yi. Ọkpa ẹre uwa ghi khin, a i ghi rhie emwi khuakhua lẹ ẹre ne egbe. Wọn na, ẹ i wẹ ne I tama uwa. Wẹ sẹ. Vbe ọ ghi ma vbọ, ma gha vbe hia kodẹ kodẹ. A miẹn wẹ ẹzọ ma la ma uwu ẹkpo. Vbe ọghe ẹzọ ne ọ rrọọ, even Bible tells vbene wẹ kpannọ kpannọ hia gha miẹn ghe, ẹmwẹ wa nene gui. Ọghe ọdọ vba ma bu ọghe ẹzọ na, sokpan kpannọ ẹwaẹn ẹre a ghi lo. De ẹzọ na vbe a dee, a na vbe giẹgiẹ vbe wẹ vbene ọ khẹke, ẹ vbe mwẹ emwi ọkpa ne ọ vbe wọ ọmwa rẹn. Wẹ sẹ, baba. Wọn na. Wẹ sẹ. So, ẹ nọ, ẹ wẹ ne I khama uwa. Ne uwa si egbe ye egbe khian. Rhunmwuda ẹghẹ ne uwa ya ku ya fẹfẹfẹ nian, wa ke wa do rhie egbe. E ya yi uwa ka bọ mu toto egbe ti mu. Bẹẹ vberriọ, ọhọn dia gha wa rhie egbe. A i rhie emwi khuakhua lẹ ẹre ne egbe. Emwi aro a wa gbe ẹre, ọ wa ma egbe. Ẹ i wẹ ne I khama uwa. Ẹ nọ. Kọe. Ee, mi mẹ o. Kọe. Isi wa. Kọe. Oye. Kọe, si. Kọe. Kọe. Muaga. Ya tota. Kọe. Egbe vbe ye. Egbe vbe ma vbe mwẹ. Kọe. Ọmọ ghe na tie wẹ. Kọkọ ma fi sẹ dian. Ọ fi o. Wa miẹn mẹ ghi ye na. Mẹ ne I ya gbado, mẹ i ye suẹn vbe aga. Kọe. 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 Ọdafẹn wọ. Ọrọ ye. Ọrọ wa. Kọe. Owu wẹ ni do miẹn wẹ. Kọe. Ọ ya ya. Na wẹ do imiẹn mwẹ. Wẹ wẹ, ẹgbẹ ọghe ima na, uwẹ dare na. Ọ khẹke, lele na lele vbọ, vbene ọ khẹke na ya ru, ọ khẹke mẹ ne I ye agbado, I ghi te ya ma ruẹ. Rhunmwuda, ovbi ọre wẹ i khin na. Ẹre ne uwa rrie owa ọdọ, a ma dẹ khama wẹ wẹ ghe emwi ne uwa ru, ghe vbene uwa khian rẹn. Egbe ọre erha ọdafẹn ni yan, ẹ i mwẹ ẹghẹ vbe egbe ọnii, ọtẹn mwẹ ni ẹ guan. Ẹhẹn, ẹ i rherhe tie emwi emwi. Vbene imẹ khian tama wẹ na, u gie gha ru wọ orhiọn. Ne a do miẹn wẹ emwi sunu ẹdẹ na khẹ, u ma rẹn. Ọ ya mwẹ wẹ ne ọdafẹn tie wẹ gbọn. Okaro vbọ, vbene uwa họn na, a gbe ibiẹ rrie. Wẹ mwẹ ne I khare. Etafia hia vbe ore na, wẹ wẹ ikhuo ẹvbo na ni bu vbọ, alama, ẹre ọ ghi iran, alaba alama ya gbe. Ẹgun mwẹ họn, ẹdẹ ọkpa wẹ, A nọ o, te ọ mu ọvbokhan dia agbọ ya, a wua. Ma gualọ egbọ ni vbe ẹgbọ ghi ma na. Mẹ yan ne Iyagbado uhẹn mwẹ vbe ẹvbo na. A i ye obọ ẹyẹn vian o, ẹ mẹ tobọ imẹ khin. Wa vbe do ghẹ ika wọ mwẹ mwẹ, ọmwa gha fi obọ yọ mwẹ unu, ẹ i na fian ẹre. Wẹ mwẹ ne I khare, ẹ i ya mwẹ tie wẹ khama wẹ. Erha ọdafẹn gha rhie uyi ne ọ khẹke nẹ, ọdafẹn gha rhie uyi ne ọ khẹke nẹ. Katekate ne ọ wa rre uwẹ ẹre. A i miẹn wẹ okhuo wẹ irẹn zẹ miẹn sọn wẹ ọdafẹn i tie ẹvbo vbe, ọ wẹ egbe wẹ irẹn. A i miẹn egbe ọnii da, ima wa dọti, ima hasa. Ọkhọ ne ọ gha gba ẹsẹn vbe ẹdẹ ọdafẹn wẹ irẹn ya tie wẹ, wẹ niọn. Wẹ mwẹ ne I khare. Ẹhẹn, ẹ i wẹ ne I khama wẹ. Da u gha do fi obọ werriẹ, ọ na do fi obọ gbe ye udo, wẹ rẹn mẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ghẹ ni, wẹ ghi kha wẹ mẹ ne ọ gu wẹ a guan vberriọ na ghẹ nọ, erha erhẹn ghi nọ ghẹ ni. Ẹ fi obọ gbe ye udo vbe mwẹ. Ba wan. Ẹ na wẹ ne I gie na tie wẹ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe ọmọ. Ya wẹ ne u kha ye. Kọ vbe mwẹ, kọ vbe mwẹ. Rẹn wẹ ẹvbo na, ọmọ mẹ ẹre u khin. U fu ọmwa tọlọ ọmwa, wa gie a ye vberriọ. Ma rẹn. Kọ vbe mwẹ. Ọvbokhan vbo? Ẹ, ọrọre uwa ye. Gberra. Ẹ, gbe wa rran ma. Erha uwa vbo, ghe ovbi iye mwẹ? Ọrọre uwa, ọrọre uwa. Kọ. Kọ ye. Ẹgu ghi nọ ota na. I na wẹ ọvbokhan ni, obọ ne u ya rhie ẹre, I ya ye udegbẹ. Ọgọ ni vbọ, bọ wa vba ẹre. Bọ wa vba ẹre. Ah, ọmọ khin. Kọ ye. Ọmọ khin mwẹ. Yes. A wa degbẹ o. Kakabọ. A wa degbẹ. A i to rhan rẹn. Ma. Ẹyọ ye. Vbene uwẹ ya degbẹ ni, erri ẹko ni ya, erri ọ ya, uwẹ ke ẹmwẹ ọsunu akpọmọ ni do rran. Wẹ a wa nọ ne kherhe yọ, wa ya mu. A wa ya mu. Kọ vbe mwẹ. Mẹ a degbẹ wa mọsi mọsi ra mẹ do a khan khan te wa do mu mwẹ wa fua. Ọmọ khin, ọmọ khin mwẹ. Ọkhọ na wa ta lọ wẹ zẹ yọ, sokpan wẹ a wẹ emwi ne uwẹ wa. Wẹ emwi ne uwẹ gualọ vbọ. Eo, kọ vbe mwẹ. Ọ ma vbene a na miẹn wẹ u degbẹ. Owiẹ na khuẹ fio. Ẹ i rri evbare o, ọ sẹtin khuẹ, ẹ gie rri evbare owiẹ, rhie ẹbu mwẹ a de ne rhie ukhunmwu nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ẹ ya rhie ẹre. Kọ ye. Ne a na miẹn u degbẹ ni, wẹ rhie ẹre ne imẹ dọla ku ọmọ ni yi, mẹ ya wa winna kugbe ukpa. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ. Wa vbe kpọnmwẹ mwẹ ba, egbe mwẹ wẹ na. Ẹ, o ya fẹ ma gualọ ma wọn wa. Ẹ, o, ni unu ovbi iye mwẹ egbe mwẹ wẹ na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iran vbe mwẹ. Wẹ sẹ, ọ ma ye. I vbe do a khẹ ne I ya wọ gha ma na. Ọ ma ye. Wa tọ yi mwẹ. Bernard. Ma. Larre mwẹ. Oi. Uwẹ ne uwu owa. Ya te rhie evbare. Ọ te rhie la ọ. Ka sẹ evbare ni ra nẹ. U mwẹ rhulẹ yọ vbe ovbi iye mwẹ. Avbe iyo. Erha idiagbọn ya. Iyo. Ah, wa sẹ evbare ni ra, avbe idiagbọn ya ghi nẹ mọ. Mẹ yan nẹ, mẹ ghi la wa, mẹ ghi la gu ni ye. Ne I na ka ye, ọ ghi na dia la lo emwi ne ọ rhia. Wẹ emwi ọkpa de ne ọ tọn ni wẹ. Wa hu da hin nọkpa, wẹ emwi ne ọ tie, iyo. Lahọ, wa sẹ evba ni khama idiagbọn ya wẹ i tie, u fi egbe werriegbe. Ọghọ nọ i gha talẹ ne ọ talọ, ẹdẹ yọ ẹre, wa dee. Khama ẹre wẹ i tie ẹre, ne ọ do miẹn mwẹ. Wẹ ne ọ bọ guẹ idiagbọn na, ya yi ghe, ya ma. I ma rẹn vbene ọ ye, rhunmwuda I ka gie na tie ẹre, I tama ẹre na wẹ ne ọ do miẹn ọ ma rre. Ẹ i mẹ na werriegbe gie uwẹ khian na. Ma lahọ. I te wi yo, ọ na vbe wẹ ghe, wẹ ya mwẹ khian na. Gha khian, vbe rhọkpa ru ẹ jore. Akaba ma wẹ, irhiọn ne uwa gie o, wọ gie mwẹ na. A khian, a khian. Ọma. A khian, a khian. Okay. Lẹnẹ rẹ to de, vbe rhọkpa ru ẹ mwẹ. Kọe. Diagbọn ya. Vbọ sunu? Ọ ghi de vbọ ye? Ha. Kẹghẹ a de ne I ya khama ruẹ wẹ do miẹn mwẹ, ke uwẹ kọ vbe ohan. Wa ma rre. I ma miẹn uwa. I ghi zẹghẹ ẹre na tie Bernard na wẹ ne ọ nẹ mwẹ wẹ gu mwẹ. I nọ wẹ wẹ vbọ sunu na miẹn uwa ma na rre. Ẹ te vbe rhọkpa ye. Ẹ vbe rhọkpa. Ne I wa ta ẹmwata ba wẹ, erha mwẹ nọ. Erha. Ẹdẹ ma wa okha mwẹ gha zẹ nene iro evba ni. Erha mwẹ na wa họn. Oko kherhe ẹdẹrriọ, emwi kherhe ọ ya mwẹ ya miẹn. Ọ wu ukhunmwu ni, ima mu ẹn la ẹn owa. Sẹ ya fẹ wẹ ima miẹn ọkhun, ukhunmwu rhọkpa. Wẹ ne u na ta wẹ ukhunmwu ọmọ nọ, ma wẹ do tu iwinna, wẹ wẹ isi mwẹ egbe dia. Ọ wẹ ima ya fẹ ne u rhie ukhunmwu ra ẹvbo na, wẹ gha vbe hia. Wẹ ne ọ mwẹ rọ, wẹ iran dobọ biẹ, ọ wẹ gbunu ọghẹ ne ọ khin, iran vbe werriegbe. Ohan ni ọ i zẹ na wẹ ẹo, ne I wa ko do dia. Ọni imẹ, ẹ i mẹ vbe mwẹ. Deghẹ a na miẹn wẹ erha keghi ọtẹn ovbi iye mwẹ ne ọ diọn. Te iran khama ẹre wẹ te ọ di yi. Iran wẹ te ọ di yi. Sokpan ọkpa nọ gha gbe ibiẹrẹ rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ, ẹ a guan kan na. Ẹ, odẹ ne uwẹ mobọ dẹ egbe da, egbe do a de li zẹ liri okhuẹ na. Wẹ ibiẹ ne irẹn zẹ na wẹ, erriẹn wẹ, wẹ ọmwa ẹkan. Wẹ emwa ne uwẹ rhie ukhunmwu na wa dobọ rre nene ọmọ te iran vbe dan fua, wẹ emwi ne ọ ta na. Ọma. Bọ i vbe rhie ukhunmwu ọmọ na vbe si. Ọma Bernard, ọ na wẹ ọmwa kẹkan, I kue yọ. Sokpan ọkpa nọ ne ọmọ ni hanmwa imẹ ye. Erha okhuo, a ma wẹ te ọ rẹn vbene a rhie ukhunmwu ọmọ ye okhuo ẹko ẹre, ọ ma rẹn. A uwẹ ma sẹ vbe ẹvbo na. Uwẹ wa bu ẹnẹ, wa bu arrie owa, so make na time ẹse. I sẹtin bu arrie owa. A uwẹ ma sẹ vbe ẹvbo na. Ikhuo ne imẹ rhie ukhunmwu na vbe ẹvbo na. Ọ rhie ehan nẹ, ise a nẹ a iran. Ne imẹ rhie ukhunmwu ọmọ na vbe ẹvbo na. Eya ya hanmwa iran biẹlẹ nẹ. Vbe erha na, dekẹe ne erha na miẹn ọmwa, ekẹ ne a na miẹn ọmwa, ne a na miẹn mwẹ. A? La vbe mwẹ zẹ ye ra ẹre. Ẹzẹ yọ ẹmwẹ ọmọ ra ta na, iye ọmọ mẹ khin. Ọ khẹke na miẹn wẹ, ọmọ ni, ọvbokhan uwẹ ni, ẹko ẹre gbe ofuafo ni vbenian na. Ọ khẹke kẹghe a dee. Ọ di mẹ vbe orhiọn, di mẹ ghe ọmọ ni vberriọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne uwa bu mwẹ gha dee. Na gba zẹ iro ni kugbe. Wẹ sẹ ye. Ha! La ẹ lele ẹmwẹ ne erha ta. Vbe mwẹ nuan iru. Vbene a na miẹn yan erha wẹ ne uwa ghẹ rre. Wẹ gi ma vbe uwa gba wẹ o. Wa sẹ owa khama ọvbokhan. Wa ghẹ khama ẹmwẹ uwa dee, wa ghẹ dẹdẹ biẹ vbe hẹn wẹ egbe ivbi erriọ na gha khian wẹ. Ma ọ, na wẹ vbe iyeke ẹre. Rhunmwuda ne ọmọ ni hanmwa imẹ ye. Ọtẹn kpọlọ gbe o. Ghẹ ọtẹn. Ọmwa te gbe vberriọ ni ma mwẹ, ne ọ khian vberriọ ni, sẹ vberriọ ni. Wẹ imẹ ọmwa ẹkan. Ọtẹn kpọlọ gbe. Ihọn vbe mwẹ. Kọe. Ihọn vbe mwẹ. Kọe. Vbene u ta. Ọ na wẹ ne I tie ẹre. I bẹghe ẹre. Ọ ye ma wẹ sẹ dia. Ọna mẹ ya khama wẹ. Wẹ gha ta ẹmwẹ nẹ emwi mwẹ, vbene u ta ẹre u ya wẹ. Wẹ sẹ ye. Ẹmwẹ wẹ ya ye mwẹ. Ọ ma ye vbe erha mwẹ ni ghẹ, erha, ya ta ẹre tie emwi emwi. Vbe mwẹ kọ. Mẹ ọ khama ọdafẹn na wẹ tie wẹ ire. Ẹhẹn. Rhunmwuda vbene uwẹ, ọmwẹ na na yan ne uwẹ wa rre na. Ọ khẹke na miẹn wẹ uwa rherhe hanmwa, u biẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan wẹ ọmọ ẹre okhuo ya yan okpia. Okhuo gha rre owa ọdọ ma biẹ, ẹre ne ọ mwẹ ọdọ. Ẹ do na vbe ya kpitan wẹ okhuo ma biẹ ne ọmwa, ẹ yọ ọmwa emwi ye owa. Ọ ya mwẹ wẹ tie wẹ rre. Ọ ka vbọ, I na wẹ I ra nọ vbe ọta eso. Ọ ne ọ ma vbe de yọ vbọ, a ghi rhie uhunmwu yọ. Ma, uki gha gba, wa ya mu obọ mwẹ, mu obọ mwẹ vbene ọ khẹke. Mu obọ mwẹ vbene ọ khẹke. Kabọ. Ọ ladian kiki. Wa ladian kiki. Da ikhuo eso rrọọ, ọ mu obọ mwẹ uki na. Ọ vbe khin uki a nọ dee vbene na hanmwa. Ọni ma hiehie. Ọni na vbe gberra obọ ọkpa. Wa mu obọ mwẹ, ọ mose vbe aro, ọ ba kiakiakia. Ọ mose vbe aro? Ọ mose. Ẹ ye. Ọni wa ma. Ne ukpogieva, uwu ẹko na wa ku ọmọ na, ọ tọn wẹ hio, ọ ye nọ hio, ọ tọn uwu ẹko wẹ na, ọ wa tọn ye vbene a miẹn wẹ a ye emwi ne ẹhiẹn ya wu ẹre. Ọ ru wẹ vberriọ. Ọ zẹdẹ ru mwẹ vberriọ. Ọ zẹdẹ ru wẹ vberriọ. Ọ ma, afianma rrọọ, a gha rhie uhunmwu yọ. Ma, wa vbe ọdafẹn gha vbiẹ. Amẹ ni ne okpia sa ye okhuo egbe, ẹvbo ni ne okpia tue ye okhuo egbe vbe iran gba miẹn egbe vbe bed. U gha kpaegbe, na wẹ wẹ wa gha ru ẹnẹ ni wẹ ghi kpaegbe. U gha kpaegbe vbene a ni ya tue kua vbe egbe ruẹ a? Ọni wa ru mwẹ. Ọ tue kua. A rhie uhunmwu yọ. A rhie uhunmwu yọ. A rhie uhunmwu yọ. A rhie uhunmwu yọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ka nọ vbe ọta na. Rhunmwuda, ẹ ma ye. Ọdọ vbe amwẹ ghi vbiẹ. Ẹvbo ne okhuo sa ye, okpia sa ye okhuo uwu egbe. Ne ọ ya, ẹvbo ni ọ khian ọmọ, ọ khuo odọ ya hanmwa. Ọ ye vbe wẹ a ye ukpu ye otọ, ọ ma ye ukpu. Ukpu ni a wa han, ọ i ye kua amẹ, amẹ ghi kẹrre vbe uwẹ, ẹ i nọ. Ẹ i ya kha wẹ, vbene a na miẹn ẹvbo ni mudia vbe uwu egbe uwẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ye ọvbokhan na hanmwa. Sokpan ọkpa na gha rhie uhunmwu yọ. Ma, ẹ gha rhie uhunmwu yọ. I gha wẹ u gha hanmwa. Ma, kpaegbe, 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 imẹ ghẹ. Emwi ne u ne ovbi ọtẹn mwẹ, egbe mwẹ wẹ nọ. Okaro vbọ, gha ye oha, gha ya rre ebe. Ẹ na o, ẹ a khuẹ, I ya khuẹ vbe owiẹ fio. U rhie evba owiẹ, obọ mwẹ gha dee. I ka wa suẹn ne ẹko ne iran ya furre. Avbe ọkuọmọ ne iran ya furre, I ka wa suẹn awọ ne I gha ma enu gha wọn. Ma, a ke do werriẹ a da ghẹ ọghẹ vbe ni. Ma, u gha hanmwa. U gha hanmwa, ya rhie ukhunmwu. Ọkpa nọ, emwi na na ya ne ima wa gba ru na, wa gie gha ru ma ghi ma eha, ghẹ gie erha uwa rẹn o. Ma họn, ẹhẹn, wa gie erha uwa rẹn. Wa rre, I ghi rhie ukhunmwu nuẹn, u rriọe. A wa rhie ukhunmwu nuẹn ya. Wẹ vbene ẹmwẹ baba ye, ọ gha họn ẹkue, wẹ vbene ẹmwẹ ima eva ye, ima eva ma ye vbene a ghẹ ofẹn vbe ologbo. Ẹhẹn. Ẹ nọ, I gha rhie ukhunmwu yọ ma, wa hanmwa ye mwẹ, ke emwa ya fi ukpọkpa, wa mu owẹ, u gha ya ne ọmọ wẹn, mọta. Wa kọ. Diagbọn ya. Diagbọn ya. Baba. Ọ wẹ emwi ne nọ wan rẹn dẹghe, vbe ọ tota ye uwu ija. Ọvbokhan ne ọ yin uhunmwu ọlọgan, ne ọ ghi tan sẹ vbe uhunmwu ọtagbọn na, ẹ dẹghe ẹre. Ya gu ẹre guan, uhunmwu ukpo eva vbe ẹghẹ eso, ọ ye na nẹ, ne u ya rrie ọvbokhan zẹ vbe amwẹ. I tie ruẹ vbe ẹghẹ nii na wẹẹ, ukhunmwu ọmọ ne I ye agbado, wẹ irẹn ru ne uwa na nian, ne ọ gha wọn, I na wẹ ọmọ ne ọ rre ototọ ẹre. Wẹ ọmọ emwi ne ọ gu mu ukhunmwu nii nẹ, ne ọ miẹn eke na do a ye emwi ne ọ ya solo ivbi ẹre vbe uwu ẹko ẹre, a solo ọmọ ne ọ rre ọvbokhan ẹko. Ọvbokhan ma ye hanmwa nian, ọ hanmwa nian, kpẹfa vbe ẹghẹ eso ye na. Ugbẹn o, I na ghe ruẹ, ẹ kpẹfa vbe ẹghẹ eso ye na, ọ ma sẹ ne ọvbokhan ya hanmwa biẹ. Abeg, baba, ẹ rriọ siẹ, evba imẹ ne ọ rrọọ, I ya yọ wẹ ẹ wẹ ta rẹ, I ya yọ imẹ ne ọ rrọọ. Ekimẹ kha imẹ sẹ vberriọ wẹ ẹghẹ ma sẹ. Ẹghẹ ne Osa kha ya sẹ nẹ, ọmọ a rre. Ẹ na vbe wa du yi ni hia. Ẹ na vbe ya mu ọmwa, mu ọmwa. Mẹ vbe, a mu ọmwa sẹ vbọ nọ na. Ẹ ni baba do sẹ vba. Mẹ vbe, u khian yayi, ọ gbu ẹkhẹ wan nẹ. Ẹmwẹ ne ẹrin ọkpa ghi ta, ẹ u ghi họn. Wẹ rhie mẹ emwi nẹ vbe obọ ẹre. Ẹmwẹ ne irẹn ghi ta ọkpa wẹ ghi họn, irẹn u khian vbe yayi. De nọ ta ye. I khama wẹ nẹ, wẹ ne u ziengbe, wẹ ọ ma rhie nene okhuo, u ziengbe ghe a sẹ, ọvbokhan mwẹ a biẹ. Imẹ bi uwẹ, I na bi uwẹ ọkpọmọ ọkpa. Ẹ ghi mu ovbi erha vbe egbe. Ku ukpọmọ ọkpa ni kpa. Ẹ ghi sẹ baba, ẹ mu ovbi erha. I na wẹ ne uwẹ do vọn gbe ni mẹ. Ah, wẹ na do mu ukpa mu uwẹ nẹ, wẹ a vbiẹ vbe ota ni ọsẹ yọ gbe ya vbiẹ. Uwa te, around 5 o'clock, wa ko yi. A wa nọ gbalọ. Siwa. Vbọ sunu wa wa rọ mudia ẹgbẹ? Ẹ? Siwa. Vbọ khin? Ghẹ ne emwi ne baba ru na, I ma like ẹre. Ọ do kpe egbe na. Emwi kherhe ọmọ, emwi kherhe ọmọ, emwi kherhe mẹ biẹ, emwi kherhe mẹ biẹ, a te wọ na mẹ biẹ. Egbe wo mwẹ nọ. Eh? Te erriọ nọ, ne I de egbe bu ne I biẹ mwẹ. Ya. Ọni wẹ do aro vbe dia? Eh, rhunmwuda wa gu mwẹ wa miẹn ukpo ye otọ. Wọ miẹn obọ ne ọ danmwẹ erha mwẹ. Ne erha mwẹ wa talọ ne sia ẹre, ọmwa ne ọ talọ nọ. Ẹghẹ ne ọ na ka winna vbe do mwẹ eke ne ọ na winna. Eke ne iran na gba ọghọ mwẹ. So, egbe uyinmwẹ ni i vbe yin. Etalọ ne ọ rhirhi ladian vbe uwa nọ vbe ẹdẹ agbẹ ghi yerre. Wẹ khama wẹ na. Ẹ ọ ni. De mẹ ọ kẹkẹ ne ọ mu oru, ne I kha wẹ a, okhuo ni rhie ẹghẹ sẹ ne ọ ya biẹ o, ọ ma he ye vbe biẹ. Mẹ ọ kẹkẹ ne ọ mu oru, ẹ yẹn ne ọ khian ma nẹ ni. Wẹ khama wẹ. Mẹ ọre emwi ne ọ yi mwẹ. Levba sẹ vbe uka obọ die uwa ye, ke gbe okhuo mwẹ. Ẹ ọ ni, wẹ mọ ni fua, ke ne erha mwẹ rhie ọre kọ ẹsẹ. Wa, Osanobua ọ rhie ọmọ ne ọmwa, a ye udu biẹ. Wa, ọkhọ ne u ke wan ya gu ẹzọ sẹ olukpo ne ọ khian dee o, ne erha mwẹ va egbe uhunmwu ekẹn o, ọnii rhie ẹre, ọ sẹ vbene Osanobua khare, ọmọ ọre rre. Wọn, I ya ye ubẹghe ke ne ovbi iye mwẹ dee. I ghe rre dia agbọn ya. Ọ ma mu, ọ na rha nuẹn ya kha wẹ imẹ ne iyuẹ. Ọ mwẹ obọ vbe ovbi ẹre, ọvbokhan ovbi ẹre ne ọ ma rẹn mwa. I ghi mẹ obọ imẹ ye miẹn vbọ. Hao! Eo, I ghẹ e, I ghẹ e vbe ọtẹn mwẹ ni. I ghẹ e, ọtẹn kpọlọ gbe, ọtẹn kpọlọ gbe, mẹ ne I ya agbado. Ọmwa ni ọ zua, mẹ mwẹ ra, ne ọ na miẹn obọ ye ima o. Ẹ sunu vbe ẹvbo na, agbọn iran ọnii. Ebo gele ya kpitan wẹẹ, esagiẹn na khurhu sa mẹ vbe egbe. Esagiẹn keghi khurhu sa mẹ. Deghẹ ọre emwi ne iran ru ẹre igho vbe iye mwẹ. Ẹdẹ ọvbehe, ọ gha họn wẹẹ iye gba, a ke rhie do ni ba ẹre, ọ rhulẹ nẹ, ọ kpa nẹ, ọ rhulẹ, ọ gbe owẹ ye ulẹ. Ọ gbe owẹ ye ulẹ. Wẹ imẹ, ne ọ bọ vbe ovbi ẹvbo, ovbi ẹ ne ọ ma mwa. Ọ na miẹn wẹ mẹ wa wẹ, erriọ emwi na khian ya sunu. Rhunmwuda wẹ, ẹ wu ọmwa fi obi. Erriọ ọ ya sunu da wẹ, mẹ gha tama ẹghẹ ni wẹ, ẹwẹ ẹmwẹ ukhuọnmọ, ẹwẹ ẹmwẹ ukhuọnmọ ma tie ẹkua ro. Nian, a na emwi ne ọ rhia nẹ, ebọ i do ta wẹ, wẹ ọ ghi siẹ ne ovbi irẹn ma na sẹ, ọvbokhan ovbi irẹn ma na tie amwa. Erriọ kha. Mẹ gha kha wẹ ovbi ẹre wẹ ekia, ekia ovbi ẹre winna, ovbi ẹre ma sẹ tie mu ẹko ne ovbi ẹre. Wẹ ihin ọ siẹ. Vbene imẹ ye ẹghẹ mẹ a sẹ mẹ a rhie okhuo, mẹ a rhie okhuo. Mẹ tie egbe okhuo levbe gbava, ọmọ ladian ẹvbo. Agia bibi nọ imẹ. Ẹko ni winna. Ọ na ba mu ẹko ne okhuo. Agia bibi nọ ẹgbẹ ne ọ zuọ zuọ. Ẹ ma mu ọnii erha khin, ẹ rhie ovbi ẹre. Ẹ rhie ovbi ẹre ni vbe ye luọ. Ọkpa gọ vbe ẹbu khin, ẹ iran khin, ọmọ vbe erha. Imẹ a rinmwian wẹ, isegbe ọmwa da wẹ, a i khọn ku owa na gbe kan ye obọ. Ne u mu egbe toto, ọ sunu nẹ. Ọnii wa nọ imẹ. A i gele khọn ku owa na gbe kan ye obọ. Deghẹ ọre ọ gha gho ẹre nọ, ọmwa ni gha rẹn okpo ne ọ gbe kan imẹ ne I ya gbado. Ẹ vbe wẹ bata. Ye izẹ lu ẹre, oka ọvbọ vbene ọ wa nuẹn ne iyọn wiẹ ẹghẹ ni, I wa rhie police rre. I wa owa ni, ọ i ma miẹn a ye owẹ kpolo, ọ ye gbẹlẹzẹ, erriọ a ye owa ni ya khian, ya khian rre gbẹlẹzẹ. I ya ziẹn ye uwu eghan. Ya ọ i ke eghan rre, ma i kevbe la ẹguae. Rhunmwuda ẹguae bẹ mwẹ sẹ. Ọnii vbe ma rhunmwuda wẹ, ọ ne ọ ye police ya mu ọmwa, a dọlọ gualọ, te ọ wẹ na wa dọlọ. Even sẹ egbe rẹn ẹguae ba ne uwẹ vbe ta na, a na mu ọmwa rrie evba, a hua dọlọ. Wẹ ọ ra miẹn emwa wa gie ọghe na wa gbe wa. Gbe sa wa wẹ sunu bun, ẹ i vbe nọ khian ẹre. Okay. Avbe kidnapper. Mẹ ni ju mẹ wẹ gbọ ni, mẹ ni ya gbado. Ghe mẹ ghe wẹ ya gbe. Mẹ tobọ imẹ, ọ dọmọ, ye obọ mẹ dọmwa izigha. I gie rre, I vbe gie ọmwa ye ọse gbọ ni rre. Ẹ i di izigha, ọkhọ, ọkhọ. Owa ye owa. Esagiẹn kpọlọ gbe. Ide, ya miẹn ọsẹ mẹ. Esagiẹn kuru sa mẹ. Ọma. Wa rhe ya ye ọdọ ghi yan rre o. Wa mẹ la nian. Iye mẹ, iye mẹ, u mẹ gbe. Esagiẹn kuru sa mẹ. Rhe dia agbọn ya mẹ, ọ na miẹn obọ yi ma o. Obọ ni kpẹ, obọ ni ka wa fian fua. Ọna ofili wo, ofili. Ito to wẹ nọ fa ọmọ mẹ. A ghi mu kan uhunmwu. A gha miẹn na mu ẹbọ gbe. A ghi mu kan uhunmwu. Rhe dia agbọn ya. Tọmọ ne wẹ mu ẹbọ gbe nọ. Wẹ tobọ wa nọ zẹ. Mẹ mu kan ẹnẹ sin. I wẹ mu kan ẹnẹ. I mu kan ẹnẹ rhe dia agbọn ya. Ọnii na ọ ka wọ. Rhe dia agbọn ya, I ma hẹn gu wẹ ọmọ obọ. Wẹ ọmọ obọ ne ọ si ne ima na guọghọdọ. Rhe dia agbọn ya, I ma hẹn gu wẹ ọmọ obọ vbọ. Ẹhẹn, ọkpa ẹni ke ta. I na gu ovbi iye mwẹ ọmọ obọ ne ọ si na na mẹ ma guọghọdọ. Wẹ ohan ma mu rre ma gbe kuọ. Wẹ na ya kpọvbi mọfi. Wẹ na khama ovbi mẹ wẹ, ọnii osu yin mwẹ ne yin, ọ si ẹre wẹ ọdọ ma na gua mwẹ. A rhe dia agbọn ya. A, ohan ma mu wẹ na rhan otọ ni ma ovbi mẹ. Ovbi uwẹ ghi khama uwẹ nẹ wẹ, mẹ wẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ Atosi ne u mwẹ, uyinmwẹ dan ne u guẹ, ne ọ lele uẹ do sẹ owa ọdọ, gha ọzọ na khu na khuẹ owa ọdọ. Wẹ ma gu wẹ uyinmwẹ dan wẹ mwẹ. Ẹ na wẹ gu wẹ ne uyinmwẹ sia. Uyinmwẹ Atosi ne u mwẹ ni nian, ọ yin akhuẹ vbe owa ọdọ, mọ khu wẹ a. Ẹmwata. Gba na miẹn, gba yi emianmwẹ ne uwa khuọnmwi. Ọmwa khian rhie ukhunmwu ye uwa ẹre, wa sẹ yọ sẹ rre. Vbe gha mọ guẹ wẹ, iyuẹ, uyinmwẹ Atosi ne ọ guẹ, ọ ma gie guọghọdọ. Ọnise, gu mwẹ ye, gu mwẹ ye guọghọ nu ni. Ẹ gu mwẹ ye guọghọ nu. Rhe dia agbọn ya ma gba ẹgbin ma o. Uwẹ ghi ma vbe wẹ ma gba ẹgbin ma, rhe dia agbọn ya. Rhe dia agbọn ya ma gba ẹgbin ma. Mẹ wẹ tie ọmọ mwẹ a. Rhe dia agbọn ya. Eghe, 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 khama wẹ wẹ, esagiẹn kuru sa mẹ gbe inian nọ rre gbe. Esagiẹn wẹ nu ẹgun yin. Adeghe ọmwa vbe nọ, uwẹ ọmwa vbe da mwẹ da mẹ, mẹ ni ya gbado. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ohan ma wẹ, wẹ na khama ovbi mẹ. Wẹ na khama ovbi mẹ wẹ, uyinmwẹ mọ si ẹre ne ima na guọghọdọ. Ẹdọ vbe werriegbe dan wẹ o. Brother, I gbe ẹdọ vbe ghẹ de werriegbe dan wẹ. I gha si ọfọ wa ga, ẹdẹ kpọ wa oghe mi kun nọ. Wa oghe mi kun ya, I wa mu erha rre wa gbe yuẹ rere. Eri a wẹ. Eri khian wẹ, wọ si mwẹ vẹ. Wẹ ọ si mwẹ vẹ, brother. Wọ si mwẹ vẹ. Mẹ na ru wẹ nọ. Vbe a yo mu imẹ, I viẹ emwi ọsọ ne erha mwẹ ma, I wẹ ne u lo vbe la. Ọni mẹ, gia danmwẹ gbeghe. Wẹ ghi ma wẹ danmwẹ gbeghe, gia danmwẹ gbeghe. Unu vbe iyọkpa ni mẹ nọ. Esagiẹn. Bẹ́ẹ̀ ni yọ, unu vbe iyọkpa ni mẹ nọ, mẹ vbe rhie eko igban nẹ. Mẹ ni ya gbado. Mẹ ni ya gbado wẹ kha. Ari okpe ni, ari okpe ni a kha. Wẹ mi ọkpa nọ. Mẹ ni ya gbado. Mẹ ne Iye Agbado, Iye Agbado ẹre ọ wọ ọdọ. Wẹ emwi ne ọ khin wẹ, wẹ ne ọ tie mẹ wẹ hẹn mẹ. Wẹ ne ọ tie mẹ wẹ hẹn mẹ. Vbene ma wẹ na vbe ovbi. Ọ mẹ mẹ va fi uwẹ rẹn a da na ya. Vbene wẹ na vbe ovbi yi mẹ. Wẹ wọ kpa ovbi yi ni mẹ. Iye rhie ko gba mẹ. Wẹ emwi ne ọ sunu. Ya rhie ẹghẹ kherhe nuẹn nẹ. Ya rhie ẹghẹ kherhe nuẹn nẹ. Ẹdẹ na nọ, ẹdẹ vbe agbọn wẹ na, ya gie ẹse kẹdia mẹ. Ọ gha isi kọkẹ nẹ, ya rhie o, ya rhie o, iwẹ, iwẹ re. I gha rhie ẹre. Ovbi uwẹ na do vba wẹ vbene uwẹ van nọ na, ọ ma ẹghẹ na ma sẹ na na gu ọdẹ na gu ọdẹ. Ọni mẹ. Baba, ọ la wẹ gbe. I ta ẹre na wẹ wọ wọn bọ vbọ, wọ wọn bọ vbọ, a ho ra vbe sọ ẹ, owa dọ vbe miẹn ye gbọ mẹ na ye. Ọ ma gha wo wi ọ gha wo ta. I gha ye gbọ mẹ na ye, a ho ra sọ ẹ. Wan. Nene ọbo ne ọ kpẹre nọ tia, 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 avava ban. Avava ban. Nene ọbo ne ọ kpẹre ma gha ma ru sẹ 70 years. Uwẹ tia avava ban. Wẹ tobọ uwẹ. Ọ si ẹ, u ma sẹtin gbe mwẹ vbe asọn. Ọ i sa fan, u do ẹmwẹ nene ọghomwẹ. Ẹgbẹ ne ọ rhie egbe rhie egbe. Ẹgbẹ ne ọ rhie egbe rhie egbe. Vbene a na miẹn ọmọ ẹre egbe. I khian deba ru enu ma. Aro wẹ gha sọ egbe ọmọ na miẹn ya wọn dọ vbe. Ẹ mẹ ya do rhie igho na. Wẹ. Igho ne u rhie. Mẹ vbe rhie. Mẹ, ẹ vbe rhie ne uwẹ. Mẹ gha miẹn uwẹ, emwi na miẹn okpia ne ọ rhie uwẹ ighe rre ọmọ. Mẹ na miẹn ighe rre ọmọ. Mẹ vbe rẹn wa khua vbe gu ẹre ya khuẹ, iran do nọ mẹ igho. Ọni mẹ. I rhie. Ẹ ti wẹ ghi gba ẹghẹ ni. Wa rhie hio, wa rhie. I wa zẹ wẹ ghi gba, ọ kia zẹ kpọ, kia zẹ iri. A zẹ wẹ ghi gba ẹ. Wẹ, wẹ. U lele awa dee. I gha mean wẹ nẹ, I na mean wẹ ne uwa lẹ vbe owa wẹ na. Ọma, ọ vbe khian dọ vbe. A ru agbegbe ru awa. Ọ wẹ ikian ne ẹmwẹ vbe oyin ọgba kẹkẹ. Iye Agbado. Iye Agbado. Iye Agbado. Iye Agbado. Ọkọ ni gele wẹ ne ọ miẹn ọma ghi gbe ọmọ ti vbe gọọmenti vbọ. Mẹ i gbe inu wẹ ne u mwẹ wọn vbe egbe ovbi mwẹ vbe agbọn, ne u ghẹ ghi ukhunmwu ne iran. U ye le iyeke mwẹ kpa, u ya ukhunmwu ne iran. Iye Agbado, vbe ne u gualọ vbe egbe mwẹ ra? Ghe ofẹn ne ọ ma ba ifi, uhunmwu akobọ vbiẹ. Uhunmwu Osagbe, ọ vbiẹ ofẹn ne ọ wi ifi na si rhie, ẹ ne ọ yan iran si rhie rriọ, iran khian rriọ, uhunmwu akobọ vbiẹ. Iye Agbado, u mwẹ wọn vbe egbe mwẹ. Vberriọ ne u sẹ obọ vbe okhuo rhia kho. Uhunmwu na. Ghẹ ne imẹ ta ni. Rre dia agbọn ya. Ọtẹn kpọlọ gbe. Ọtẹn kpọlọ gbe, hey! Ọtẹn ma hia. Ọtẹn ke kpọlọ gbe. Awa, a miẹn sukusu ne ọ mose. Ẹmwata. A zẹ ọtẹn mwẹ. Ẹmwata. A zẹ vbene uwẹ ye mẹ tian. Deghẹ a re. Ọmwa wẹ mẹ yan vbe ẹvbo na, Iye Agbado. Orhu ọkpa ni, imẹ, dọba ne ọ biẹ ne ọ na tuẹ la mogu. Mẹ nọ. Ne ọ na dede oni obọ yi mẹ ne Iye Agbado. Awẹ. Ọtẹn kpọlọ gbe. Ọtẹn. Ẹki ne uwẹ do ni. Ukhunmwu ni na kha wẹ, wẹ ya gbe kua ni, ọ gha ma vbe ọduẹ. Uki a gbalakan, uwẹ ghan, ọ khian ye ẹbẹ. Ah! Ẹbẹ gho vẹ! Ẹbẹ va gbalu nu, a wẹ yi. Ọtẹn kpọlọ gbe. Ukhunmwu ne uwẹ vbe ru nẹ ni. Emwi ne ọ vbe zẹ uwẹ vbe ukhunmwu ni nẹ. Mẹ vbe, ghẹ iwẹ ni khama wẹ. Kevbe ne u ya ru ukhunmwu ni nẹ kpa nian. U rhie uzẹgbe ye otọ nian, u rhie unu ẹyọ, ne a ghe ne ọ khan ka yi, ọnii na gha wu. Ne ukpogieva, I na miẹn ghẹghẹ, na miẹn ghẹghẹ, a na miẹn wẹ erriọ ghi nọ, wẹ ofigbọn ma ghi ke iye ọgọ, u ye owa khẹ mwẹ dia. Gha khian, nene uki ehan ni ya igbo a ne ya gbe ikpia. Gha khian, wẹ ke gbe imọ, mẹ ne Iye Agbado wẹ wa gbọ. A i tile. Gia tile yọ. Wẹ tile. Gia tile yọ. Wẹ fian. I fian nẹ. Emwi rhọkpa i sunu. Oh. Iye Agbado wẹ guguan. Iye Agbado wẹ guguan. Ọtẹn, esagiẹn ke isa mẹ. A tie ikpia ne ghe ye owa. Esagiẹn ke isa mẹ gbe, deghẹ ọre. Ọrhunmwuda ọkpa ra gbọnọ nọ bo de. Oh. Ọ gha ọmwa vbe mẹ ne Iye Agbado. Wẹ mẹ tile. Wẹ, wẹ. Ayowa. Ẹ tu wẹ keke duma. Ẹ tu wẹ keke duma wẹ hi. Ọ da mwẹ gbe. Vbe ike ne mẹ wẹ rhie owẹ yi na, ke ne ọ gua, ke ne ọ wo. Obọ ya khian viẹ kẹ. A miẹn egbe. Ma vbe uwẹ nọ. I wa gha miẹn egbe. Ya igbo a nẹ, uki a nu wẹ ta ni. Ya gbe ikpe, ikpe a. I gie yọ ni. I gie yọ ni. Iye Agbado uwẹ a gbe akua. Uwẹ yọ gbe na, erha nọ rre ikpẹkpẹ imẹ khin. Ibẹghe. Uwẹ yọ gbe erha nọ rre ikpẹkpẹ imẹ khin. Ọni ẹdẹ community na ẹsẹ wẹ ne community a sọ, sọ, moto sọ igia ẹkua. Ẹmwata. Ẹsọ ẹ. Ẹmwẹ ghẹ ne ọ ya sọ ẹ. La leke lu la rhie arriọwa. Vbene I possess na na wẹ họn. Rre dia agbọn ya ruẹn wẹn o. Rre dia agbọn ya ruẹn wẹn, u fi obọ ye mwẹ unu. U fi obọ ye mwẹ unu. Egbe ni ne ka ke baba ọre na, na ka mu egbe thousand egbe na ọgẹdẹ wa ke fin do. A ma miẹn egbe. Hey. Ne ọgẹdẹ ọre a wo, ma wu ka miẹn ọe. Mẹ. I wa gha miẹn ọe. Igbo inu. Ẹsẹ unu ẹ. Ẹsẹ oghi bula be gha. Ẹsẹ mẹ ute unu ẹ. Ẹsẹ wa gha gbo ẹ. Ẹse mẹ a ya gbe mẹ gbe ni wẹ na. Mama gua wẹ, ọni. Ẹse mẹ a ya gbe mẹ gbe ni wẹ na. Ẹse wọ ghi a gbe uwẹ. Rẹ dia gbe ya gbe ni wẹ na. Ẹse mọ ghẹ dọgbọ ghẹ dẹ. Ọmọ ne ọ gua wẹ ẹse, ne u na wẹ ẹse, ma bu uwẹ a rẹn ẹvbo na. Gha khian zẹ yọ ẹre, I ka gba wẹ nẹ, na gba enu kpoghodo wẹ. Mẹ, mẹ. Wẹ. Mẹ. Ọmọ. Sagiẹn ki gbe. Asẹ ne a ya ru, irẹn tulẹ. Wẹ a vbe were dia agbọn ya, ihọ ẹ ma mẹ rẹ ẹvbo na dẹ. Mẹ khẹ wẹ. Yọ ghi kpakpe rọ nọ, enene emwi ne u mu ye keke. Ma vbe uwẹ, ma vbe uwẹ ma gba gbe ima. Okay. Igbe ma gba gbe ima. A gha vẹ nẹ, otọ i gha vbe. Otọ i gha vbe. Ye dia agbọn ya. Ye dia agbọn ya, emwi ẹvbo ne u fian na, wa mẹ ti lu ẹ vbe agbọn vbe wẹ na tu. Ya mu unu ẹ fua gọdọ. Okay. Ya mu unu ẹ fua. Ẹ o, Sagiẹn ki sa mẹ vbe egbe. Ọ te kpọlọ gbe. Mẹ rororo, mẹ ni ya agbado. A ni khin na. Do wẹ ni nọ gbe vbene imẹ gbe. Ọma, ọ khian ghẹ. Oya. Ogun ne ya agbado ya ighẹ wẹ ye wọn vbene ọ khẹke. Ẹ wẹ mẹ gu guan na. Vbene I ta ni wa, u do ye ẹki. Dẹki nọ rre. Baba wẹ rre dia. Do ukhunmwu ọ khian wọn vbene ọ khẹke. Dọmọ. U bẹghe vbene ọ fi ẹmwẹ werriẹ, wa tẹn ẹki mẹ. Ẹki wa ya sẹ ọta ne uwa ta si. Ya. Ẹmwẹ ukhunmwu. Diagbọn ya. Diagbọn ya. Diagbọn ya. Wọ́n kí wá tẹ̀lé bàbá. Ẹ diagbọn ya. Iya. Vbene a na miẹn wẹẹ, uwu yin ọna, ikian ne hẹn mwẹ vbe yin ọgba kẹkẹ. Iwẹ ne I khama ruẹ. Nene ukhunmwu ne uwa vbe ọvbokhan mu lẹre, I gbe ẹe kua nẹ. Eh? Do ukhunmwu ne u gbe kua? Ne I ya agbado ru guẹ, ẹ i gbe kua. Ukhunmwu ne I ya agbado ru ne uwẹ, vbe a na miẹn wẹ na wẹ, ne u mwẹ ẹwaẹn vbe egbe I ya agbado na wẹ guẹ na mwẹ ẹwaẹn. Imẹ hia mwẹ ẹwaẹn vbe egbe uwẹ. Baba, ọ gele gbe kua. Ọhẹn, gie dẹmwẹ. Ọ wu wẹ vbene a na miẹn wẹ, through Mary, a ya reach Jesus. Ọgua ne ọ zẹ itu, ọ si okpia iran vbe egbe. Ọgua ne ọ zẹ itu, ọ si okpia iran vbe egbe. Ọvbokhan uwẹ, ọ ghi ye agbera iye agbado, a i sẹ ọvbokhan uwẹ, a ke do sẹ egbe uwẹ. Baba ghẹ, khama mwẹ wẹ ọdọn gbe, wa tu ukhunmwu ni kua, wa na gu ima kpa. Wẹ ni ko na wu ukhunmwu ya? Iye agbado, eke ne ọ la legbe uwa la mẹ gbe nọ. Ẹ ghi a miẹn uwa igho. Okhuo rhie ọkọ wa mwẹ gbe. Ohẹn gbe dan wẹ baba, I khama wẹ na. Ghe egbe vberriọ na sunu. Wa miẹn. Egbe vberriọ a sunu owa na. Ọlọghọmwa nọkhua khian nọ. Oke, igho wẹ mẹ ya wẹ a? Abi wẹ khama mwẹ wẹ ghe vberriọ a yin agbọn mẹ. Agbọn wẹ mẹ rre a? Oke, ni lele a wẹ khian. De wa vbe na tọn gele lọghe egbe buan. Wa ke do wa sẹ wa gbele egbe uwa. Ọ khama wẹ mẹ. Tama mwẹ wẹ de nọ khin. Italẹ mwẹ vbe rrọọ. Wo gbe agbọn, ọ 20 ti sẹ wẹ. Do a yanyan mwa, u ka tu gbọvọ ẹre. Ukhunmwu ni ghẹ, ọ gha tu gbe kua ya, wẹ egbe si ẹko ko nu mu ẹre. Because u khian like ẹre. Tama wẹ rẹ. Owa na gu ma rhọkpa. Imẹ a lẹ ne uwẹ. Lẹ mẹ. Wẹ a wo owa na vbe gu ima mẹ vbe wọ ọ vbe kpa ne imẹ rhunmwuda. Ọse wẹ ni nọ lele ghian wẹ mu obọ. U lẹ nẹ. Ẹhẹn. Erha ma na lẹ nẹ, ọ si wẹ ladian. Wa lẹ. Ọ si mẹ, ovbi mẹ lele oghi mẹ mu obọ. Do, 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 oghian. Ẹ tọ nọ si mẹ fidi. Do, do, a oghian wọ, ọ tuẹn nọ. Ke kọ nọ gbegbe mu rhie agbọn. Okay. Ọ vbe rẹ mẹ nọ wẹ. Ọ ma nian, wa họn rre. Do, do, wa rre na. Wa họn rre. Wẹ vbe rhie na? Ẹ mẹ wẹ, ẹ vbe ne ọ wẹ ma ghe Bernard, nọ wẹ ma nọ ma nọ ye nọ. Vbene u deba na ghe u do a yo ya ni ye owa, ọ dede wẹ. Ọkpọ jọba die o. Dede, jọba die, die o. Wa ya fẹ ọrriọ, ne ọrriọ dọ, ẹvbo na, wa ya fẹ ọ sẹ uwa gbe a. Wa họn rre. Ẹki erha uwa wu, wa ma ẹmwẹ na wẹ wo, iran kpe uwa obọ viọ yọ. Wa wu rriọ ọdọ nẹ, wa do ya lọghọ ẹvbo. Iye ma na, ekhọe gbigbigbi. Ebra mwẹ na. Hai! Vbene ọ ta ẹre tọ wẹ. Kọ, ẹmwata vbe mwẹ. Na nọ ye. I? Te ya, sokpan na ye. Vbe a tie ọghe ọtẹn mwẹ na? Vbe iran ya ro vbe eke ne uwa mu nene ukhunmwu yi? Tie na rẹn. Vbene ọ ya van nọ, ọ wa gha mu imẹ. Ọdafẹn ghi wo yan. Ọ ladian ba, I tama ẹn ghi dee ma ya do tama ruẹ. Hey, Osanobua. Evba I khian. Orere a ye ẹmwẹ mwẹ. A do ya kpitan wẹ ọ khian ua, ẹ lẹ ne rẹ to dee. Ikhọe, ẹghẹkẹghẹ ne a ya miẹn wẹ erha ọdafẹn tie mwẹ ra bu igbinna bu mwẹ gha dee, I gha sẹtin gbinna igbinna nii. Rhunmwuda Osanobua vbe enikaro rẹn wẹ odẹ ne ọ maa, ẹ i mudia yi nẹ. Ukhunmwu nii ni vbe ru nuẹn nii, ẹ vbe ukhunmwu dan. Uwu ne ọ khẹke ne a miẹn wẹ okhuo a ya mwa, ẹ i ru nuẹn. Ma, wẹ dẹdẹ fianfian ma. Si orhiọn oko, ne imẹ ya ro vbe ọ wu wẹ kẹkẹ vbe ọdafẹn. Sokpan ọgba nọ, ya bu wẹ dee vbene ọ ru sẹ, ẹkpa unu irẹn ghẹ o. Vbe ọ i khian nene ukhunmwu irẹn ghi vbo yan. Otu ẹkua. Ọ yi ẹkua. Je wẹ te ọ gha van nọ, wẹ a miẹn vbene ọ ya van nọ ẹre. Ọ gha mu mẹ. Ọ make sure ghi irẹn tobọ irẹn ọ ye ẹkua. Esagiẹn kpọlọ gbe. Esagiẹn keghi khurhu sa mẹ vbe egbe ọmwa, de ọmwa vbe ọ do ẹki na. Emwi ne iran ru ẹre, I gha khama rẹn wẹẹ, Iye Agbado, Iye Agbado, do ma gie ọmwa rre, mẹ tobọ mwẹ ọ mudia na, mẹ ọ tota. Sokpan ọkpa ne esagiẹn khurhu sa mẹ, I mwẹ ọkpa ne I khian sẹtin ru iye mwẹ re. Rhunmwuda ukhunmwu ni, I gha khama wẹ ẹgbo ni na ya sẹtin ya rre ẹbe ni. Ẹgbo ni na ya rre ẹbe ni vbe mwẹ. A tu wa gbọn ẹvbo ẹrinmwi, ẹ nọ, ne ọ ya gbe kua na. Ọ ma, afianma rrọọ. Ọ ma vbe mwẹ, wẹ a rrie owa, irẹn mwẹ ne u kha re. Osanobua gha ru ne ọ kẹre. Ma, a rrie owa vbe mwẹ. Ẹguẹta lọ o. Ma, ọ ru ẹko la owa ne u lovbiẹ, ma. Oye. Kọ. Yo. Ọ. Uwẹ, o nu miẹn. Ma ọ gie na tie wẹ. Kọ ye. I na wẹ ọ ma khẹke ne a vbe ru emwi na miẹn wẹ wẹ ma họn. Okay. Ọmọ ne unu ya lo ne ọmwa vbe họn. Ọ khian rhie okhuo ọtẹn mwẹ. Emwi ne ọ gba, ọtuẹn, ẹ te ọ rhie okhuo. Ọ wẹ wẹ, wẹ ne ọ rhie okhuo na wẹ mwẹ igho. U ye obọ mu igho, ẹ na sẹtin rhie okhuo. Vbene irẹn ye yan, ẹ ye obọ mu. Isekha ma ru ma kha. Ọ vbe hia. Ọ si ẹ, ọ isẹghẹ nẹrriọ, ọ gha rhie. Ọ mu egbe Ẹdo. Ah. Ọ khian rrie Ẹdo. Ẹmwata? Ghọghọ nuẹn o. Bernard, kọ. Miẹn o. Yẹn mọ ọmwa ne iran ta kevbe Ẹdo a? Ọ mwẹ. Ọse mwẹ kpa ne ima gba wa ka obọ ku, ma gba do ẹki kugbe. Odọghọ ni rre. Ikọlọ ni nẹ khama ẹn nọ, wẹ ne ọ dee, wẹ ne ọ do ta ẹvbo ni. Owiyan, ọ wẹ owiyan, wẹ te ọ vbe ye vbe na vbe owa ẹre. Ọ wẹ se, ọ wẹ se. Ọ ka rre evba ni nẹ, ọ i keke vbe suẹn, a zẹ umamwa agbọn. Ke suẹn ọghọghẹ. Uwa rẹrẹ mwẹ. Eno o, ivbi ghẹ na wẹ, mẹ ọkpa ẹtin wa vbe a rrie igue mwa, ma do a bobo bobo rre, mẹ ọvbokhan te gba vbe khian nian, wẹ vbe rhie okhuo nẹ. Wẹ nọ ye, mẹ khian di otu wẹ banna la, ne gia gba agbọfetọ, ọ na gba sẹ evba, a zẹ kpọ ọvbokhan vbe do a mu wẹ, ọ do a mu owu irẹn rria. Wẹ gha na wẹ ọma. Ne ivbi a rrie Ẹdo, ne ivbi a ghe vbene Ẹdo khae. So mẹ sẹ nẹ, but mẹ khian vbe a viọ update gie uwa. Vbene Ẹdo vbe khae. So mẹ sẹ Ẹdo na kere Ted ye. I ka miẹn ne iran suavẹ sikẹ ukpọn ekene ke Osa ye. So that make ya la gọrọti. Wẹ gọọmenti nọ kha miẹn ne iran sua ya. Nene Ted na kha na wẹ kene ọ mu da. Iya. Wẹ ye do dẹ. Eye gegegege, wẹ mẹ ye do. Ẹ je ke, but ihọn, iran wẹ, vbe do. Iran gie ma mwẹ nian. Ehọ wẹ ya họn. Mẹ ye mẹ ka rre do, do mẹ ka ye. Eye. Wẹ je do a? Wẹ ma rẹn ghe ọ ye do. Ayo. Ẹmwata. Vbene a mu gbe ikpẹn, a wẹ wẹ a ma mwa, vbene a gbe ivu yọ wẹ, ọ ka bọ biẹ. Mẹ ka wa die Ẹdo ni ya. Ọ ka wa rre Ẹdo. Idun wẹ gha ye vbe Ẹdo. Mẹ. I ya fu uwa mẹ ka ye vbe Ẹdo nia. Wẹ ne eni ẹdẹdẹ ta lọ. Vbe ọpa. U ma kere ọkpa. Ẹ ju wẹ ye ọ ya. Ẹ, iran wẹ vbe ọpa fu uwa ye. Emwi ne ọ sunu na, wọ sẹ ọkpa ni si a ye ọpa vbe ẹghẹ ni. Ya gie wẹ ma, ya gie izu ye ma. A sẹ ni hin. Bernardo ya wa tie ni, ọkpa wa vbe khuẹn ni. Bernardo. Ẹ ni a wọ gbela ma. Ẹ gbela ma kpẹgiọn nọ. Nọ kpẹgiọn ni. Iye a ke mẹ wi do ta mẹ na. Ẹmwẹ rre evba ẹgbẹ. Ya te wẹ ne ọ lele mwẹ a rrie owa. Wẹ vbene ẹmwẹ ọtuẹn ye. Erha mwẹ ni. A hia, kakota na ya fi owiẹ wa khuọrọ ke kpa ni. Ya vbe si obọ koko ni gualọ ne a vbe rhie nuẹn. Iya ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Jagbe ya wẹ sẹ imẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ah, ẹ vbe a ghe ne Ẹdo ye. Ẹ o ghe o. Ẹ vbe rre vbe do a wa ẹzọ wa. Wẹ, erriọ ghi vbe ye vbe Ẹdo. Ẹ ya wọ ghe diguẹ ne ọ van do. Ẹ o. Ẹ o Bernard, mi a la to, mi na wa la ọpa wa bana. Iran ghe Bernard ọre. Ẹmwata. Ọma ye. Iya. Avbe mwẹ la gu mwẹ buẹ ude. Buẹ ude, ẹvbo na ọ gha gha vbe igue, ẹ ya ru vbe Ẹdo. A tama egbe, ubi a di ye ehọ nẹ vbe te junction. Iran hẹ wẹ vbe na yo ha. Iya, ẹ wa mọ gbe do bi vbe ne te dia. Ọna wẹ wẹ mọ vbe somebody. Ọma ye vbe ni te a ni rọ. Okay. Wa tọ ye. Hey, Ofili. Ma. How are you? Fine. Wetin dey happen? Nothing o, nothing. Na. Dem dey pursue you dey come? No. You sure? Yes. Where dem for house? Dem dey house. Dem dey fine. Anything? No, no, nothing. Nothing. Ofili. Ma? Talk to me. Person dey pursue you dey come? No, nobody pursue me o. Nobody pursue you? Yes. Tell me o, if anybody do you anything, anybody harass you for road or talk to you anyhow, let me know. Yes. Because na we get this village. Who do you anyhow, let me know. I go deal with the person. You hear? I hear. You sure say nothing dey happen? No, nothing. Ofili. Give me, ma. Ma help you sweep. Give me broom. I don do finish for house. Now say ma come still help you do small. Ma sweep. Well, see. Thank you. Do. I hear. Philly. Ma. You sure say nothing dey happen? Yes, nothing. No wahala. I dey come. Okay. Thank you, eh? Yes, ma. Brother no dey? No, he no dey, comot. Okay. Who take to this one now, they believe me? Nobody will believe me if I talk o. Wow. Ofili. Sir? Wetin dey happen? But I get wetin dey worry me for belle wey I wan talk. Ehen. Finally, you don agree. Yes. Yes, I know say something dey worry you for belle. Yes. Because I don dey observe you for this house. Ofili, sir? No be inside your belle the thing dey worry you? Eh, dey worry me. Good. Who give you belle for this village? No, brother, no be belle o, no be that one. Ofili. Sir? Who give you belle before your belle go come wear shirt boom? No, brother, no be that one. Ofili! Sir? If I march left to right, match you, maybe before you tell me give you belle, that belle I go remove am. No, brother, no be belle o. Ofili. Sir? Ofili. Sir? Ofili. Sir? How many times I call you? Ofili one, Ofili two, Ofili three, three times. This house don tire you? No. This our community don tire? No. You wan go your place? No. Ofili, I no dey treat you well? You dey treat me well. Why you dey lie to me? I no lie to you. Na why I wan come tell you say no be my belle for dey worry me, na for my mind. E don tey wey I dey keep am, so I say I wan come tell you. I don open my ear, I wan hear am. Okay. Brother, na madam. Which madam? Your wife. My very wife, my precious wife. Yes. Philly? Sir? So you don gather mind reach like that? You want to come and report my wife to me? No, no. Philly! Yes. My wife na your mate? No. Wetin concern you concern my wife? Okay. Oh, Philly! Sir? Na your winch na go kill you. Amen. For you to gather mind say you wan report my wife to me. Philly! Sir? Wetin happen? Which meeting you and my wife dey? No. Eh? We no dey meeting. Wait, wetin you wan talk concern my wife? Nothing. Philly? Sir? I resemble the people. No. You say na about my wife. Yes, no. Okay, una don carry am go coven, una wan chop am. No! The bone hook for your throat. No, God forbid. Philly! Sir? If you no wan make I rough handle you now, wetin my wife do you? Tell me. Na that small market wey dey that place so. Madam say ma come go market. Are you normal? Yes. You sure? Yes. Philly! Sir? They give you belle? Who give you belle dey smoke Morocco? Don dey teach you Morocco? No. Philly! No be belle, sir. Na today my wife begin sell you market? No. Tell me what is in your mind. Na that small market wey dey there so. Madam say ma go buy fish for that small market wey near that woman house. Philly? Sir? Before I do you chakwando now, yes. Ma dey see your back. Yes. Dey craze. As in, what ga gbo ẹ? Eh o, Philly wa gather a mad. 100% liver. Want to report my very own precious wife to me. Now, you know, eh? Oh, Philly. Wetin my wife do you? Always small market. Matter na matter clear. Philly! Oh, Philly! You must tell me. Oh, Philly! You will talk to me today. Philly! Eh, I don tell you, wa ru ne ya ye ẹki a fo. Ẹki wẹ wa o. Wẹ zẹ na ẹ vba na mi vbo. A wẹ mẹ ne uwẹ rhie ne imẹ. Iya. Ẹ ghi a vbe sẹ vbe a rhie nuẹn nian. Ma sẹ, ma khian daghe kpasẹ. Vbe a tu ya vẹ kua vbo nọ. Ọmọ ẹni ọ ya mwẹ rre. I mu egbe yo ne iran rrie Ẹdo. Egbe ẹvbo na wọ mwẹ nẹ. Bernard, wo ma rrie Ẹdo? A i gu ẹzẹ egbe yo ni. Iya. Ẹdo wẹ ọmọ ne ọ ye ọmọ na, ọ khọ vbe rhie evbare vbe ẹko mwẹ nian. I ghẹ wẹ wa mwẹ rhọkpa i vbe rrie igue na nian. Ọtẹn mwẹ na ni ma wẹ khian gba vbe khian, ọ khian rre ẹvbo na nian. Ọnii vbe rhie okhuo nẹ, mẹ ma rhie okhuo. So mẹ khian te iran lele ọmọ ne ọ rhie okhuo nẹ, ọmọ ne ọ ma rhie okhuo do gha kua zẹ kpọ vbe okhan gu mẹ do gha mu ẹre ria. So, ọnii dia agbọn ya. Dia agbọn ya. Ọ vbe nọ ye. Ọ ma vbe mwẹ, I he si owa vbe zẹ. Iyo ne ọ ma nọ, mẹ vbe iye uwẹ, mẹ vbe ru ne uwẹ vbe kpa vbe ẹvbo na rre. Ma, ọ wẹ eke ne a na vba iwẹ o, a na wẹ o. Ne uwẹ fian vbe igue emwa na yan, wẹ eke emwa vbe sẹ Ẹdo, wa vbe miẹn wẹ alughan vbe rrọọ. Akabọ. Ukpa ne ọ ba vbe Ẹdo ẹba mwa. Ẹo. Ẹhẹn. Okaro vbọ, I gha tie ọse mwẹ kpa, I gha tie ya kọlẹ vbe akhuẹ, ya kọlẹ khama rẹn wẹ, orinmwẹ mwẹ dee o, wa wa rrie Ẹdo, wa rrie owa ẹzẹ, wa khian ka tota ye mwẹ, a ke miẹn wẹ ma mwẹ vbene uwa ya mu owa ẹre, vbene uwa ya suẹn vbe Ẹdo, u ka wa rrọọ ni. Ọnii ọse uwẹ ni? Ọse mwẹ ne okhuo, wa vbe do ẹki vbene imẹ do na, ọ vbe mwẹ igho. Wẹ ya ye vbene uwẹ ye na rriọ ni ye vbe karata. Ya, ya ye. Uwu da wẹ wẹ kaka vbe kita nọ biọkpa wẹ kọ. Bernard! Ọ wẹ iyo ni kha wẹ kita nọ biọkpa iwe iwa. Ẹ, ovbi ọta ye ka. Ọta ye. Ọmwa ma vbe fi obọ yi mọ nu mẹ vbe si rre guan. Ọmwa gha ru mwẹ, I na guan. Ọ si wẹ ni a ye mwẹ na vbe do te wa hia mẹ rre yan mẹ. Ẹkhọ. Ẹkhọ wa ye khuẹrhẹ. Bernard, uwẹ yọ ni kha ghẹ kita nọ biọkpa mẹ. I ma tie kita nọ biọkpa. Ah. Osanobua mwẹ. Ọ, ẹdẹ kọ wẹ a kue sẹ evba ni wẹ a wa like evba ni sẹ owu mẹ ne uwẹ ye na. Ẹ i mẹ ni ju ọkpa khọ kpakpakpakpa, ọse mwẹ ni ghi fu. U gha sẹ evba nẹ ọ do si ewu ne u gha ru. A ye Ẹdo na ya zuọ. Ẹ o, wẹ ma trust me. A kpa ke evba na rrie Ẹdo na ya zuọ na ya bibi. Ẹ o. Ke vberriọ, ivbi ọkha kherhe ọ gha ya, iran i lo wẹ. Mẹ do. Iran gha i lo wẹ. Mẹ a sẹ Ẹdo iran ghe Bernard rre. Mẹ a la tan, a ya ghi Bernard rre tan. Ẹ o, ovbi ni mama. Iya. Emwi biẹ mama. Agbọnọ zuọ zuọ. Ẹ o. Mẹ a la tan, iran ghi Bernard rre. Ọ ma i mwẹ. Ide. Akhuẹ ya kọlẹ ẹre. Okay. Ofili, you sure say wetin you dey tell me so na true? Mama, na truth o, na truth. I don dey do am, no be once, no be two times, no be the three times wey I dey do am. I dey do am every time, every time, every time. So if I see am like that, I go go throway that one, then come put another one again. Na im I wan come tell you that day when I come. I no know how I wan take talk am. I no know how I wan take talk am. I dey do am every time. Ofili, you sure say na true you dey tell me so? I swear, I swear, na truth. Na truth, this thing wey I dey tell you so, na truth. I no know how I wan take talk am. Okay. Wetin you dey tell me so, you no tell any other person? No, I fear no let me tell another person. I dey fear. Na why I no tell you since then. I dey fear. You no tell anybody for house? No, no, I no know how I wan take tell them. I no know how I wan take tell Baba. Dem no believe. I dey fear. Ọma, wẹ sẹ, you know wetin you wan do for me? As e be say na only me you don tell, let am be say na only me you tell. No tell any other person. Ma, no tell anybody. No tell any other person. As you just dey go, as you just go direct. No tell anybody say, "See, see, see wetin you see." Yeah. Na only me you tell. Eh? Go house. Go dey do wetin you wan do for house. Then, let me still dey watch. If you say you wan still do another one, no let am do am. As you do am, still throway that one, yeah? No let anybody chop the poison, yeah? No wahala. Tomorrow morning, I go come una house. Eh? Thank you. Mama, thank you. Thank you. My pikin, thank you. Ofili. Ma. I wan still ask you again. You sure say na true? Mama, na truth. I go swear. Wetin you dey tell me so na danger something o. Na truth, na truth. Ọ wẹ gbegbe. Na truth. I no go like this kind lie na. Na truth. Okay. Go house. Okay, ma. Do. Thank you, ma. Thank you. Not tell anybody. Ah, yeah. Ẹmwata. Isiwa. Baba. Eno mobọ ye gbe ba lọ vbe. Ẹ ti ma wẹ mwẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọdafẹn wẹ, wẹ ye ọkpa mwẹ mwẹ. Ọ yi mẹ wẹ ne ọ rherhe rhie okhuo, uwẹ miẹn ke na biẹ level owa. Ẹ nọ, ẹ wẹ wa ghe ọkpa ne uwa wẹ. Nọ, ne a ya rhie uwẹ kẹdẹ na rre, wẹ na bi gbe egbe ye owa na. Vbe khian kha wẹ, ọ bun gbe. Uberia! Yagbado! Yagbado, Uberia! Uberia! Yagbado, Uberia! Hey! Hey! Ugbẹnẹ ne u rre ẹko nẹ. Uwẹ ne u do gbe idawa. Wa gbe idawa. Bẹ emọ ne ọ rre ẹko ne uwẹ vbo. Emọ ne ọ rre ẹko ne uwẹ vbo. Baba, vbe suẹ, baba, vbe suẹ. Baba, vbe suẹ. Iyagbado rere. Ọmọ ha gbe biba ẹsin. Oya jẹjẹ wa yi unu eke nu vbiẹ. Azẹ ni ti ne ra mu mẹ, ọvbokhan na si ẹ. Vbene wa ya dee, ọ ma rẹn ọmọ ọkpa ne ọ ta lọ ma, ọvbokhan na na wẹ emwi o. Ọ wa suẹn na gbe. Ọ gbe emwi yọ ẹko, ọ gbe emwi yọ ẹko, ini khama, ẹmọ ne u gbele vbo, ne u gbele fo na, uwẹ ni do gbe emwi da wa. Ẹmọ ne ọ rre ẹko. Ọni sẹ nia. Wẹ ye zọ ya do tọ na. U ma rẹn ya mẹ ghe wẹ. Wa ju nu ẹ ka kẹ. Ọ wẹ ma wẹ mi rhọkpa. Emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma na hanmwa kẹghe a dee. Obọ ya si. Ẹkue ne ọ vbe kha na zẹ nọ, ọ gha ma vbe ma ma ya gbele uwa eva. Ma gbele uwa di. Wẹ mwẹ fuẹn a? Azagba. Yagbado. Yagbado. Yagbado, ẹ jẹ tọ mẹ ka wẹ. Baba, ọ gọdọ. Ọma. Ọba gọdọ. Iri ta ina wa mẹ gha rhọka. A gha bẹkẹ ne u ke sila. Ọgua ma di wa wo, ọrọ wa. Ofili. Ofili. Ọrọ wa. Ofili. Sẹmẹ. Fili. Ọnu kẹ ile gbe a. Ofili. Ofili. Ẹ o, Ofili. Come. Fili, lare vbe la. Come. Come here. Fili. Fili. No. Ẹ gbisi. Jẹ gbọ ya. Ofili. Dami yo. Ofili. Baba. Ofili. Ofili. Baba. You don go join this woman, which? Ẹsẹ̀ jọ Ofili. Baba, get car. Get car. Ọmọ ẹ nọ ṣe. Fili. I'm not confess o. Mama. That thing wey you come dey tell me that day. Tell us. Tell everybody. Baba, na brother wife. Brother wife. Yes. Na three of una get for here, make you talk it. Come here. Yes. Go on. Come. Brother wife. Na him. My brother wife sister. Una be winch. Epa wa get No, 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 no. Iwinna somewhere. Iwinna somewhere. Oya, oya, Iwinna somewhere. Talk. Yes. Where? Yes. Na brother wife. Anytime Papa send her, he bring food. I see her, he put white something, poison. Eh? He put her inside food. He use am, dey mix am together. Then me, I see am, I throw away the food. I put another food for table. Ofili. Papa. Ofili. Papa. Ofili. Papa. This community. Yes. Person lie. They kill am. Yes, yes. Person lie, they kill am. Yes. No. Amala, yes. Ivie ti mi ya to oge. Yes. Ivie ti fi to oge. Ofili, this thing wey you dey talk so. Yes. Brother wife. Yes. You see am? Yes, I see am every day, every day. I see am every day. Come put something for my food. Yes. You still put for your husband. Yes, you put for brother own well well. Go mix am. Yes, use am dey mix am. I throw away the food. I carry another food, I put for table. Eh, the thing make we die. Yes, he say you chop am, you die. Oh. Yes. No be one. No be one, no be two, no be three times. He do am every day, every day. Hey. Ọwọ, ọwọ wa hẹn ne ẹ ma ghi ye. Wẹ wẹ. Ni wa ya rhọmọ vbe okhan. Ẹ ma ta nua. Ẹ ma ta nua. Wa tọ ghe. Hey! Kọ, iyọn, ko yọ. Wa wọ khin. Baba, a wa mwẹ vbe erha wa mwẹ nọ. Iran gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ẹmwata. Iran gu mwẹ, mostly erha wa mwẹ ne ọ wa rrọọ ni, ẹ gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ gha kpakan mwẹ, ọ gha kpakan mwẹ. Ọ ya mwẹ rre baba. U la unu uwu ye obọ mẹ. Uwẹ wẹ na i wẹ na. Baba, ọghọ ni wo. Unu gu mwẹ bi iran ugọ. Na bi iran ugọ. Odẹ ma vẹ mẹ na bi iran ugọ, na kuan iran abi ọni ma. Baba. I ho ne u gi iran ẹrinmwi. Ah! Fẹrẹ, ẹrinmwi. Erriọ nọ, baba. Ẹmwata. Baba. Ọni a gbe igho mwẹ. Baba. Ọ gbe igho mwẹ ghe. Ọ khian ne kherhe. Baba, ọ gha igho ne ọ rrọọ nọ, afianma ẹ de rro kaka. Wẹ wa sẹ ọghe igho ne ọ rrọọ ẹre, iwinna ni wa gualọ, wẹ wa wẹ mẹ. Ẹmwata. Baba na bọ, ne ọ wa kẹ, gigege ne iran wa rrie emwi, ne iran do dọji. Wẹ worry. Odudu mẹ go! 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 O mẹ go, mẹ go, mẹ go! Iran wẹ, iran wẹ nẹ, ọ sẹ nu nọ ma. Wẹ worry. Wẹ vbe dobọ yeye. Miẹn. Miẹn na. Ka yọ na khuẹ nẹ. Ẹhẹn. I rhie ye uwa mẹ. U rhie ye uwa mẹ, u fuọn mwẹ na. Ẹhẹn, u ya khuẹ. Ma, u sẹ nọ dee, u dọlegbe a dee. Ma, koyọ. Koyọ. Yo. Avbe iyaleke na na miẹn nẹ, iran, iyore ne iran zẹ egbe, iran zẹ egbe. I de na can ever patient. Iran zẹ egbe wẹ ne Osanobua wẹ, wa biẹ ọ i jọdọ wẹ, erha ọdọ wa fian fua. Ọ ma, evba wa ru nọ ọmwa, a ru nọ ọmwa. Ogogo mẹ go, gogo mẹ go. Emwi ne a rre nọ na, emwi rre uwẹ re. Ẹhẹn, u te rhie yọ, u gha ro, u ghi eke. Ma họn. Ẹhẹn. Ne I rhie ye uwu evbare. Ẹhẹn, enọ nian. Wa ko, wa lọ ẹre o. Ka baba wẹ sẹ. Oyọ. Odudu mẹ du, odudu mẹ du, odudu mẹ gu ne bọlọ to. Wẹ gia gbe mwẹ o, wẹ gia gbe mwẹ, wẹ gia gbe mwẹ, wẹ gia gbe mwẹ. Odudu mẹ gu ne bọlọ to. Eo, wẹ gia gbe mwẹ, wẹ gia gbe mwẹ, wẹ gia gbe mwẹ. Baba, erriọ nọ, ọ ma winna. Ẹmwata. Vbene u ya tama mwẹ, erriọ I ya wẹ. Vbene mẹ ọ ghi iran viẹ iran khian yọ rre. Ukhun mẹ ma winna. Erriọ I miẹn, baba. Abi, vbene mẹ tama uwẹ ne uwẹ ya wẹ, ne uwẹ ya wẹ. Erriọ I wa ya lu ẹre. Erriọ I ya lu ẹre. Erriọ I ya lu ẹre. Imẹ yo rre vbe asọn, I wẹ ne I vbe yọn ọghe ọdafẹn mwẹ, ọ wa ye yọn. Ọni ukhun mẹ, egungun mẹ gu, egungun mẹ gu ne ọ ma ye wẹ mu mwẹ dẹ. Ọ wu ukhun ẹwinna, a miẹn egbe ọre, a miẹn asọn vẹ yun, emwa ya fe kotẹ Yoruba rre, iran kotẹ Igbo rre, ọta Hausa iran ya fe, ẹvbo ya fe ibiki ne ọ lẹga ẹvbo ne iran ya fe rre. A ma wu ima vbe wẹ ozu nẹ do ọkpa, ọ wu ukhun ẹwinna ne uwẹ, wo ize. Baba, ẹ ma rẹn, ọ ma winna. Ẹhẹn, ọ ma, ye ya ya. Ya, a ye wẹ vbene I tama wẹ. A ye wẹ, ọ gha winna. Ma họn. Ye ya, ọ gha winna. Wẹ wọrẹ, vbene ọ rhie ya je udọlegbe vbe bu mwẹ a dee, ya wẹ nuẹn. Ma họn. Baba, sokpan ọkpa nọ, vbene u ya tama mwẹ, I te ya wẹ, ọ ma do kha ẹre. A wẹ vbe rhie fi obọ werriẹ. Ukhun mẹ na wa fian, ọ fian kẹnkẹnkẹn, vbene a ya okhuo ne ọ fian nẹ. Ogugu mẹ gu. Ogugu mẹ gu. Wẹ khian, u mẹ dobo. U mẹ dobo. Ogugu mẹ gu ne bọlọ to. Ogugu mẹ gu. Imọta. Imọta. Azagba. Wa gba, wa rẹ mi yo, wa rẹ mi. Sikọta, sikọta, sikọta. Sikọta, sikọta. Azagba zẹ yi wẹ. Ogo. Ni wa ya khama wẹ wẹ. Ẹfe hia nọ mi mẹ khian vbe. Ọ wu wa vbọ re nọ. I na vbe khama iran wẹ, eni wa ya ta nẹ, unu wa gi mẹ yi, ọkpa viẹ fi na. Ikpia fo na de kan ni, ya to ghe dandan dan. I na to ghe, egbe uwẹ mẹ a la ye eghan ni a la. Ah, wa gele ye eghan ni ọ ka kherhe. Ye nọ wa ye vbe wẹ. Akpa Osanobua ma ti gbe wọn mọ na. Wẹ tọ. A wẹ nọ ta uwẹ ọkpa wa nọ wa ti wa gbe ẹfa ni ya ghọghọ. Wẹ nọ nọ. Ọ wa kẹkẹ nọ bọ wẹ ba wẹ na nu gbẹrriẹ fa yo dẹrẹ nu ria oyo iwe rẹ. Wẹ. Wẹ ọghọ mọ na kpati ada vbe vbọ. Wẹ tọ. Wẹ. Wẹ a rẹrẹ wu ọkẹ kherhe, a rẹrẹ nu wu ọkẹ tuẹ. Wẹ. Na wi ma zẹ nọ. Wẹ. Awa. Madam, I can bring the bag. No. Emwi ne ima re, ọ na wọ ọghọ mẹ, ọ vbe mẹ ghẹ enu. Azẹ ni tie. Ẹgba ẹkun okhuo nọ mwẹ o. Ofili. Papa. Thank you very much, my pikin. Thank you very much. Na God go bless you. Amen. Every good thing wey dey God hand, God go use am take bless you. Amen. Na better, better thing go dey reach your hand. Amen. The way you take save my life, no how wey God no go bless you. Amen. You hear? Yes. Ofili. Papa. I bin don dey talk am. Say if you go house for this December, you go do New Year, you no go come this house again. We bin don tell you say contract you don finish. But this one wey you come save my life is so. You no go go village again. You go dey here. You hear? Papa, thank you, brother. Thank you. No problem. Another one wey come dey. This one wey your English e no dey good so, you go go start school on Monday. For Monday, I go carry you go community school make you go start. Yes. Hope you go like am. Yes, I like am well well. Thank you. God go bless you. No, na you God go bless. Amen. I wish no be you now. Huh? As we dey now, that bad head for don kill me throway. No, God no let am happen. If you tell you no dey here now, come put that thing for the food. I chop am, I no go die. You don die. Na God na come say, make Ofili dey here, make dey see am. Yes. Na him make you dey here. As you save my life, na better, better thing I go take dey do you well. Thank you, Papa. Thank you. You go na here, you go graduate, you go marry for here. Thank you. You no go go your village again, you no go go suffer again. No, no, thank you. I go dey do you well. If I do anything you no like am, you go say, "Papa, I no like am." Me, I go say, "Pikin, sorry." Thank you. Today you be my pikin. Hey, Papa, thank you. The food wey you dey cook, you know say fire dey, make e no go burn o. Papa, I like egusi soup well well. Hungry no dey catch papa. Yes. Ebo ọghẹrẹ mobọ ni mọ gie vbọ. Okue papa, mama, emẹ ghi ni iran ta vbe iran vbe odọ. Nọ rre evba wẹ vbene oghọghọ wa rrọọ vbe ẹko na. Mẹ a ke zẹ ovbi o. Vbene u gban wẹ sẹ ọghe ọtuẹn Iyagbado. Okay, Iyagbado. Ne u ya rinmwian, u gha ma wẹ ne ọ mu ẹzọ fua, a mwẹ emwi ne a ye ẹzọ ya ru. Ẹzọ ghi te rhie mẹ ko, sokpan ọkpa nọ, ọghe Iyagbado nọ, ọtẹn mẹ ne kherhe nọ. Iyagbado ọ khẹke ne ọ bu imẹ, a die owa zẹ vbene ọ wan do a rinmwian mẹ. Erriọ te khẹke ne ọ ye, sokpan zẹ vbe ọghe ne ọ wan nọ, uwu ọghe ne ọ wan, wẹ i bu ẹre. Mama. Mama, italẹ mwẹ rrọọ. Erriọ nọ. Italẹ mwẹ rrọọ, ya jo ya rinmwian. Ne ọ mu ẹzọ fua, ne ima si egbe ne ima lẹ egbe rrie, ma eva kpakpa, ọre ima vbe ima, ma eva eva. Ha? Nene avbe otọ hia fẹ, ifian ne vbe nọ lo. Erriọ nọ, baba.